Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал телевидением зэхиша Илъэсыщӏэ пежьэм фыкъыдогъэблагъэ. Къэсащ дызыпэплъа дакъикъэр, къыдыхьащ ди пщӏантӏэм илъэсыщӏэр. Уэ еблагъэ илъэсыщӏэу насыпыщӏэр къытхуэзыхь, ини цӏыкӏуи зыгъэгуфӏэу гугъэ инхэр дэзыгъэщӏ. Япэ лъэбакъуэ зэхэчауэ минитӏрэ пщӏыкӏубл гъэр псоми угъурлыуэ къытхущӏэкӏыну. Лосэн Тимур Кавказ джэгуакӏуэ гупыр я гъусэу япэ лъэбакъуэ зыхэтча илъэсым хуэгъэза хъуэхъур къыджиӏэну ди нэхъыжьыфӏым делъэӏунщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артист Сэхъу Хьэсэн. Къэбэрдей-Балъкъэру дахащэ, щыӏэм я нэхъ дахэр зи фащэ. Хэт щхьэкӏи дэтхэнэ зыми дэ ди хабзэм щхьэкӏэ щапхъэ трахыу псэу дэтхэнэ зыми къабгъэдэкӏыу, дэри къыдбгъэдэкӏыу мы илъэсыщӏэ къеблэгъэну къедгъэблагъэм фӏырэ гуфӏэгъуэрэ дэрэжэгъуэрэ. лъагъуныгъэрэ къытхуихьыну Тхьэм жиӏэ. Мы бжьэ фо махъсымэм тӏэкӏуи дыхэфынщ, ди щӏалэгъуалэхэми, Алыхьым жиӏэмэ, гъуэгущӏэр еттынщи, нобэ къеблагъэ илъэсыщӏэр дахэу кърагъэблагъэу, дахэу джэгуну, куэдрэ ягу къинэжыну Тхьэ делъэӏунщи дефэнщ. Ди пшынауэр къеуэт къафэм, фыщымысхьыт маржэ ӏэгум, минитӏрэ пщыкӏух гъэ ежьэжым и гъуэгу дахэ хъуну псори девгъэхъуэхъут. Тхьэгъэпсэу, илъэсыщӏэ угъурлы фытехьэну Тхьэм жиӏэ. Къосыр, уэсыр, илъэсыщӏэ уэсыр, щӏылъэм джэдыгу хужьыр щитӏэгъащ, гур къолъэт, мэгуфӏэ, поплъэ фӏыгъуэм, жэщ телъыджэм хъуапсэр къыдоуш. Сэри Сокъур Ольгэ къыдызош. Лъагъуныгъэр къуршыпс уэрщ, Абы сихьым сигъэруэщ, Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Си псэм си гур къопӏыщӏэкӏ, Бжьыхьэ жэщыр зызошэкӏ, Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Си псэм си гур къопӏыщӏэкӏ, Бжьыхьэ жэщыр зызошэкӏ, Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Бжьыхьэ пшапэр зэхэуа, уи насыпым уӏууа, Ар сэращи узблэмыкӏ си дуней нэху. Вагъуэ цӏыкӏухэм нащхьэ хуащӏ, зыкъашийурэ ауан уащӏ, Сыныпэплъэу уожейри дуней нэху. Вагъуэ цӏыкӏухэм нащхьэ хуащӏ, зыкъашийурэ ауан уащӏ, Сыныпэплъэу уожейри дуней нэху. Хэт къысхуищӏми ӏэмал, уи цӏэр си гум щызогъэпщ, Мы ди Тхьэшхуэр си щыхьэту дуней нэху. Ягъэ кӏынкъым сызэхэх, си гур бампӏэм къыӏэщӏэх, Сытым щыгъуи сыныпоплъэр дуней нэху. Си псэм си гур къопӏыщӏэкӏ, бжьыхьэ жэщыр зызошэкӏ, Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Сыныпэплъэу умыжей си дуней нэху. Иджыри зэ илъэсыщӏэ дызытехьар псоми угъурлы тхуэхъун Тхьэм жиӏэ, щхьэж и гум мурад дахэ, мурад къабзэ зи гум илъыр Тхьэм жиӏэ къехъулӏэн. Къэбэрдей-Балъкъэрым музыкэмкӏэ театрым и унафэщӏ Бэрэгъунхэ Руслан ныщхьэбэ ди хьэщӏэщ. Фи ехъулӏэныгъэхэм утезгъэпсэлъыхьынут, Руслан. Апхуэдэуи хъуэхъу псалъэкӏэ дэтхэнэ зыми зыхуэбгъэзэну къыщӏэкӏынщ. Упсэу, Володя. Зэрыжыпӏащи, мы иужь илъэсхэм ди театрым адыгэ тематикэм теухуауэ спектакль зыбжанэ дгъэуващ. Абы щыщщ оперэ Мадинэ, Балэ Мухьэдинрэ Къардэн Хьэсэнрэ ятхауэ. Абы щыщщ балетитӏ, Ашэмэз и бжьамиймрэ иджыри зы балет адыгэ тематикэм теухуауэ. Зыгъэувар ди балетмейстер нэхъыщхьэ Пащӏэ Рамедщ, ди нэхъыфӏ артистхэр абы хэтщ икӏи нобэ мыпхуэдэ махуэшхуэм. Сехъуэхъуну сыхуейт сыздэлажьэхэм, дяпэкӏи ехъулӏэныгъэ диӏэну, спектакль куэд дгъэувыну, мыкӏэ ди республикэ хьэлэмэтым щыпсэу дэтхэнэмикӏ, дэтхэнэ унагъуэми сехъуэхъуну сыхуейщ. Бэрычэтыр, узыншагъэр, мамырыр унагъуэ къэскӏэ къихьэну, илъэсыщӏэ угъурлы тхуэхъуну, ди мурадхэр псоми къыдэхъулӏэну. Тхьэм дригъэфӏакӏуэ. Утыкум къыдогъэблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист Хьэхъупащӏэ Амырхъан. Уей мы дунейм жи ӏэплӏэ есшэкӏыу, Сыхуогъэтэджри сэ фӏыуэ фӏыгъуэм, Махуэ къэсыхукӏэ сэ къысхущӏэкӏыу, Соӏусэ ӏэфӏкӏэ гъащӏэм и дыгъэм. Ой-ри-ра, псэкӏи соусэ, Гухэлъ уэрэдкӏи сыныпхуоусэ. Уей мы дунейм жи сакъыу си анэр, Уэ схуэпхъумащ си цӏыхугъэ гъащӏэр, Бызогъэгугъэр мы си псэ си нэм, Хуэдэу слъагъуну си лъэпкъ гумащӏэр. Ой-ри-ра, аращи сыщӏэпсэур, Ар сиӏэм сиӏэщ мы дуней фӏыгъуэ псор. Уей мы дунейм жи нэкӏэ си анэм, Сыбгъэлъэгъуащ си цӏыхугъэ нэсыр, Темылъ зы цӏыхуи щӏылъэм си хамэу, Дэзмыгуэшынуи си гухэлъ ӏэфӏыр. Ой-ри-ра, и лъэрыгъыпси, Адыгэ шуанэм хуэсщӏу схуэфӏэпси. Уей сыщобакъуэр хуиту ди щӏанэм, Дыгъэм сыщӏыгъуи сэ щӏыгур хызодыкӏ, Зым дымылъагъуми гъащӏэ архъуанэ, Анэм и хъуаскӏэр гъуагъуэу къыхолыдыкӏ. Ой-ри-ра, псэкӏи соусэ, Гухэлъ уэрэдкӏи сыныпхуоусэ. Уей мы дунейм жи хэкур си анэм, Уэ къызэптари дакъикъэ сигу имыху, Схъумэнщ гу лъапӏэм нэр зэрихъумэу, Сыкъимыкӏуэтуи маскъалкӏэ сыпсэунщ. Ой-ри-ра, хэкури анэри, Егъащӏэ лъандэрэ фызыхуагъадэри. Ой-ри-ра, аращи сыщӏэпсэур, Ар сиӏэм сиӏэщ мы дуней фӏыгъуэ псор. Ой-ри-ра, аращи сыщӏэпсэур, Ар сиӏэм сиӏэщ мы дуней фӏыгъуэ псор. Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым и депутатхэу Къэжэрхэ Хъусенрэ Щхьэгъэпсохэ Сэфарбийрэ ди гуапэщ фыкъызэрытхуеблэгъар, фи лэжьыгъэ, фи зэман къэвгъанэу. Хъусен, Сэфарбий, илъэсыр гукъинэж сыт и лъэныкъуэкӏэ, фи лэжьыгъэ, фи ӏэнатӏэ и лъэныкъуэкӏэ фщыхъуа? Парламентым республикэм къыбгъэдэкӏыу ныщхьэбэ си гуапэу дэтхэнэ зым дей щӏэсми, дэтхэнэ зы унагъуэми сехъуэхъуну сыхуейщ, илъэсыщӏэ къидгъэхьамкӏэ, япэрауэ узыншагъэ иӏэну, гуфӏэгъуэ я унагъуэхэм илъыну, я мурадыфӏхэр къехъулӏэну. Илъэс блэкӏам къапщтэмэ, ди парламентым Закон жыхуэтӏэм хуэдэу хыщӏым щӏигъу къэтщтащ. Етӏанэгъэ щыщӏэдзауэ ди республикэм ис пенсионерхэм нэхъ мащӏэ дыдэ къэзыхьыныр ахъшэ сом минийрэ сом щитхурэ нэхъ мащӏэ хъунукъым адэкӏэ кӏуэну фӏэкӏа, зэрыжыпӏэнращи. Сохъуэхъур псоми, упсэу. Илъэсыщӏэ къихьэр Алыхьталэм Илъэс угъурлы псоми фхуищӏ. Илъэсыжь идгъэкӏыр сыткӏэ сигу къина жыпӏэу щытмэ, псоми дэ дигу къинар сентябрь мазэм Урысей Думэм выбор щыӏащ. Мыдкӏэ район советхэмрэ къуажэ советхэми псори дэ дощӏэ, псори дыхэтащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым ар тэмэму екӏуэкӏащ, псалъэмакъ хэмылъу, псори зыгурыӏуэу. Мандатыр Къэрал Думэм. цӏыхуиплӏым хуэдгъэфэщащ, къалэжьащ, абыхэми зыкъомкӏэ дащогугъри, дызэрыщыгугъымкӏэ ахэри пэжу Тхьэм къыщӏигъэкӏхэ. Илъэс къэкӏуэн дызэрыщыгугъри фӏыщ, дахэщи, Алыхьым къыдипэс. Сэ комитет щӏыналъэмрэ экологиерэ жыхуаӏэм сыхэтщ. Президент Россием указ подписать мы гъэм ищӏамкӏэ илъэс къихьэр экологием и гъэщ. Экологиер псори дэ дыщыпсэу щӏыпӏэращ, дыщыпсэу унэращ, дызэрыбауэ жьыращ, псы итфыращ, мис мы ӏэнэм телъ шхын къабзэращи, псорикӏэ ари Тхьэм угъурлы тхуищӏ. Псоми зыхузогъазэ, мыдкӏэ къыдэдаӏуэхэми къыдэплъхэми илъэс угъурлы, илъэс узыншэу, илъэс дахэ псоми тхуэхъуну берычэт бесынхэ. Дэри ди пшыхьым ди гуапэу пыдощэр. Утыкум едогъэблагъэр Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏыхь зиӏэ и артисткэ Шэрджэс Асият. Фи ӏэгуауэ инымкӏэ. Илъэсыщӏэ угъурлы дыдэ, илъэс гуфӏэгъуэ кӏыхь зитын, адыгэ унагъуэу щыӏэхэм нэмысымрэ хабзэмрэ бэрычэтымрэ щӏэмыкӏыу, дуней дахэм гу щытхуу Тхьэм дигъэпсэухэ псоми. Сынывохъуэхъу. Къуршхэр вагъуэбэм полыд, пщащэр гупсысэм зеубыд. Мазэм и нур щӏыӏэм сигу къэплъар щызгъэпскӏыурэ, уэ сыпэплъэу бгыпэм сытетщ. Мазэм и нур щӏыӏэм сигу къэплъар щызгъэпскӏыурэ, уэ сыпэплъэу бгыпэм сытетщ. Пшэхэм фи дамэхэр фшащ, си щэхур нахуэ фхуэзащ. Мо ищхъэрэ жыжьэмкӏэ фыщытӏыс мыл щӏыӏухэми, щӏалэм си гухэлъхэр лъывгъэӏэс. Мо ищхъэрэ жыжьэмкӏэ фыщытӏыс мыл щӏыӏухэми, щӏалэм си гухэлъхэр лъывгъэӏэс. Сощӏэр ищхъэрэмкӏэ хъуащ, сощӏэр гугъуехьхэм уахэтщ. Ауэ адыгэлъым хэлъщ лъагъуныгъэ гуащӏэри, щӏыи хъуэти зыпэмылъэщ. Ауэ адыгэлъым хэлъщ лъагъуныгъэ гуащӏэри, щӏыи хъуэти зыпэмылъэщ. Къуршхэр вагъуэбэм полыд, пщащэр гупсысэм зеубыд. Си пэжагъыр щыпкъэщи, уигу умыгъэныкъуэурэ, уэ гугъуехьхэм лӏыуэ япхыкӏ. Си пэжагъыр щыпкъэщи, уигу умыгъэныкъуэурэ, уэ гугъуехьхэм лӏыуэ япхыкӏ. Си пэжагъыр щыпкъэщи, уигу умыгъэныкъуэурэ, уэ гугъуехьхэм лӏыуэ япхыкӏ. Шэрджэс Асият. Нтӏэ, зы упщӏэ фхузиӏэщ. Мис мы илъэсыщӏэ пщыхьэщхьэм, илъэсыщӏэ жэщым нэхъыбэу гугъу ехьыр хэт жыфӏэт? Дауикӏ, унэгуащэхэращ. Дэтхэнэ зы унэгуащэхэми папщӏэ мис мы уэрэдыр ди гуапэу. укъызощ. Махуэт симыӏэу укъызолъыхъуэ, сыщыпхуэзэну дапщэщ? Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхухъуэ. Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхухъуэ. Çırayakları terebe kızla köküne dünyada. Şaşırdım koyup ağladan kızla izleyme canı başkana. Kim ne kızsa kimge geçse şaşılması bilmeni. Madina mısa, Marina mısa, Estefan kardeşimge. Kim ne kızsa kimge geçse şaşılması bilmeni. Madina mısa, Marina mısa, Estefan kardeşimge. Если хоть искра в сердце искрится, об этом дай ты мне знать. Свадьбу с тобою, то, что мне снится, хоть завтра рад я сыграть. Чья же ты дочка, чья ты сестренка, счастье мое или жизнь? Кто ты, Мадина или Марина, мне хоть разок покажись. Чья же ты дочка, чья ты сестренка, счастье мое или жизнь? Кто ты, Мадина или Марина, мне хоть разок покажись. Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхухъуэ. Кимне къызыса, кимге geçse, жашау насыбы Мадина мыса, Марина мыса, Estefan kardeşimge. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, Мадина мыса, Марина мыса, мне хоть разок покажись. Нтӏэ, Хьэпцӏэ Аня иригъэкӏуэкӏ цӏыху къэс хуит жыхуиӏэ нэтыным жыджэру сыт и лъэныкъуэкӏи фэ ди телевизореплъхэм къатхэхэу зи упщӏэхэм жэуап нэхъыбэу езыт Къардэн Леонид. Дуней псом тепхъа адыгэхэр-щэ, дэ къыдоплъ, дэ къытщогугъ, ди бзэмэ, ди нэмысмэ, ди дахэмэ зетхьэнуи-щэ, ар зыхузэфӏэкӏын Алыхьым дэ дищӏ, абыкӏэ фэ фыддэӏэпыкъуэгъущи-щэ, Алыхьым фи мурадыр къыфигъэхъулӏэ. Ди телевизор еплъхэр-щэ, узыншэ Тхьэм ищӏ, илъэс дызыхуэкӏуэр-щэ, хьет жрагъэӏэу, я мурадхэр къехъулӏэу, узыншагъэ яӏэу ирахьэкӏыну Алыхьым къахуищӏ. Утыкум си гуапэу къезгъэблэгъэну сыхуейщ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артисткэ Тхьэгъэлэдж Светланэ, фи ӏэгуауэ инкӏэ. Ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэ дахэ псори дыщӏызэхуэсар илъэсыщӏэщ, угъурлын тхуэфӏын ищӏыну солъаӏуэ. Дахэкӏэ нызыублэ гуфӏэгъуэ джэгу, псори фыхэуви фыхуеуэ ӏэгу. Псалъэкӏэ жызымыӏэу фӏы гуэр зыщӏам, къафэкӏэ жрыреӏи езым къащӏэнщ. Къафэхэр зыщӏэфу лӏыгъэ зыхэлъам, куэд и ӏэужьым кӏэлъыхъуэхъуэнщ. Псапэхэр зи фӏэщу цӏыхум хуэзыщӏар, Тхьэшхуэм и нэфӏкӏэ дыкъихъумэнщ. Мы уэрэдыр хузогуэш, хэти улърес. Мы уэрэдыр уемызэш, дэни унырес. Сэри сощӏэ хьэлъэщ мы гъащӏэр. гъащӏэр си гурыщӏэм щыщу зы мащӏэ мыр хузощӏыр гъусэ фӏы зыщӏэм псэщӏэу щӏэрэщӏэн. Мы уэрэдыр уэри дадэм хуэдэу уэр дахащӏэу узогуэш. Жыжьэхэм нахоув псэгум и уэрэд, занщӏэу зыхэщӏэну хуабагъэ куэд. Благъэхэм яхуэӏэгъуэ си гуфӏэ нэгу, жагъуэр ямыщӏэну яхуэгъэкӏуэд. Гуфӏэхэу зэкъуэту фӏы къалъыкъуэкӏам, зэми пэщӏэту къатегуплӏам. Псалъэкӏэ зэфӏахыу бжьэ зэрынар, псоми зэхахыу фӏы къытхуэнар. Мы уэрэдыр хузогуэш, хэти улъырес. Мы уэрэдыр уемызэш, дани унэрес. Сэри сощӏэ хьэлъэщ мы гъащӏэр си гурыщӏэм щыщу зы мащӏэ мыр хузощӏыр гъусэ фӏы зыщӏэм псэщӏэу щӏэрэщӏэн. Мы уэрэдыр уэри дадэм хуэдэу уэр дахащӏэу узогуэш. Мы уэрэдыр хузогуэш, хэти улъырес. Мы уэрэдыр уемызэш, дани унэрес. Сэри сощӏэ хьэлъэщ мы гъащӏэр си гурыщӏэм щыщу зы мащӏэ мыр хузощӏыр гъусэ фӏы зыщӏэм псэщӏэу щӏэрэщӏэн. Мы уэрэдыр уэри дадэм хуэдэу уэр дахащӏэу узогуэш. Ди илъэсыщӏэ пшыхьыр игъэдэхэну къытхуеблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артисткэ Мамбэт Мадинэ къевгъэблагъэ. Сынывохъуэхъу си гуапэу илъэсыщӏэмкӏэ, дунейм мамыру, нэхъыжь дахэхэр къытщхьэщыту, нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр къытхуэхъуу, бэрычэтыр фи унагъуэхэм имыкӏыу Алыхьым мы илъэсыр иридигъэхьэкӏ. Дызэрыгъуэт. Къетыкъуэ Мухьэрэм ныжэбэ илъэсыщӏэ жэщым ди хьэщӏэщи, ди гуапэу. Илъэсыщӏэ дытехьэнум узыншагъэ быдэ диӏэу, гуфӏэгъуэ диӏэу и иджысту мы мыгъэрейм нэхърэ нэхъ нэхъыфӏ хъуну Алыхьым делъэӏу. Мы адыгэ лъэпкъым дунейм дэнэ здэщыӏэмэ, псоми узыншагъэ быдэ иӏэну, и хэкум псоми къагъэзэжыну, и дунейм нэхъыфӏ дыдэ, нэхъ къаруушхуэ диӏэ лъэпкъхэм щыщ тщӏыну Алыхьым делъэӏурэ. Иджыпсту утыкум къэдгъэблэгъэну дызыхуей урыс пщащэр ди джэгу дахэм зыкъыдищӏу, ди пшыхь дахэм зыкъыдищӏу, адыгэбзэкӏэ, уэрэдкӏэ зыкъытхуигъэзэну къеблэгъащи, фи ӏэгуауэ инкӏэ Третьяк Татьяна! Желаю всем благополучия, самое главное здоровья. И хочется пожелать, чтобы никогда не болели дети. С Новым годом! Пщэдджыжь дыгъэпсыр гум йодэхащӏэ, Къыщыгуфӏыкӏыу пшэхэм къыпхощ. Бзу макъ бзэрабзэр, си гукъэкӏ къабзэр, Махуэщӏэм щӏыгъуу тыгъэ пхузощӏ. Уэращ сызейр, уэращ сызейр, Уогъэщӏэращӏэр уэ си дунейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уи макъ дахащэр къызоӏущащэ, Уи лъагъуныгъэр сэ къызекӏуэкӏ, Уи деж сынешэ, сызыӏэпешэ, Мурад ерыщхэр си гум къегъэкӏ. Уэращ сызейр, уэращ сызейр, Уогъэщӏэращӏэр уэ си дунейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Зэщӏоблэр уафэр щхъуэкӏэплъыкӏафэ, Щӏыбзэ махуэхэм сакъыхэмыкӏ, Сэри махуэщӏэм сыдощӏэращӏэ, Уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум имыкӏ. Уэращ сызейр, уэращ сызейр, Уогъэщӏэращӏэр уэ си дунейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, уэращ сызейр, уогъэщӏэращӏэр уэ си дунейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Уэращ сызейр, сэ сызыхуейр, си лъагъуныгъэр зейр. Си лъагъуныгъэр зейр. Псори дызэрыгушхуэ щӏэныгъэлӏ, зи цӏэр жыжьэ ӏуа, телевидением куэд щӏауэ къыддэлажьэ, хьэщӏэщ нэтыныр езыгъэкӏуэкӏыу щыта, пщӏэ зыхуэтщӏу Гъут ӏэдэм. Ди гуапэщ ныщхьэбэ ӏэдэм къызэрытхуеблэгъар. Гъэ угъурлы Алыхьым псори дызыдытригъэхьэ, Алыхьым дызыдигъэузыншэ, ди гуныкъуэгъуэ Илъэсыжьым дэкӏуэду, илъэсыщӏэр нэхъыфӏу, апхуэдэу фӏы зигу илъ псоми Алыхьым ярегъэх. Сэ жысӏэну сызыхуейр зы закъуэт, ауэ тӏэкӏу кӏыхьу пӏэрэ жызоӏэ, хъыбару псом хуэмыдэу хэхэс адыгэхэм я деж щызэрахьэр. Алыхьталэм щӏыр игуэшыну лъэпкъыу щыӏэр къриджат, жеӏэ. Псори къэкӏуа? Къэкӏуа хуэдэщ. Зыфплъыхьыт, адыгэхэр къэкӏуакъым иджырикӏ, жаӏащ. Тӏэкӏурэ дапэплъэнщ, жари пэплъащ. Арщхьэкӏэ къакӏуэртэкъыми, хъунщ-тӏэ, хуейуэ къыщӏэкӏынкъым къыщымыкӏуэкӏэ, жери, уэ мыр ууейщ, уэ мыр ууейщ, жиӏэу щӏыр ягуэша нэужь, зыбгрыкӏыжауэ адыгэхэр къэсащ. Дэ ди щӏы ӏыхьэр, жаӏэри. Дауэ и пӏалъэм ирихьэлӏэу фыкъыщӏэмыкӏуар сыт? Джэгу диӏэти, аращ дыкъыщӏэмыкӏуар. Тӏэ джэгур нэхъапэ? Нэхъапэми мынэхъапэми джэгур тхузэпыгъэуакъым, жаӏащ жи. Дауэ-тӏэ зэрытщӏынур? А джэгу жыхуэфӏэр зиӏысыр сывгъэлъагъут, жери, мо адыгэхэм джэгур къызэӏуахщ. Алыхьталэр къахэплъэщ абыжми, щӏым я нэхъ дахэр фхуэфащэт, сыт фхуэсщӏэн, си щхьэм хухэсхауэ зы щӏы кӏапэ къэнати, мис ар фэ фызот, нэгъуэщӏ сиӏэкъым, жери Кавказым и курыкупсэр адыгэхэм къаритауэ щытащ, жеӏэ. Алыхьталэм нэхъыфӏ дыдэу къыхиха Кавказым хуэфэщэн хуэдэу дису, Ди цӏыхугъэкӏи, ди хабзэкӏи, ди нэмыскӏи хэдгъахъуэ фӏэкӏа тхэмыщӏу Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу. Утыкум къыдогъэблагъэ Мэремыкъуэ Резуан. Пщащэм фащэр допсыпс, напӏэр ехьэхащ, мащӏэу есу къыпфӏощӏыр, дахэщ йокӏупс. Щауэр лъапэм тету джэгур йокӏуэкӏ, псэухэу зэӏэпэгъухэр хуарзэу йоуджэкӏ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. Хабзэм и псэр щолъагъу, лӏыгъэкӏэ гъэнщӏащ, ди бзэм хэтщ ягъэщӏагъуэу къафэ фӏэтщащ. Пшынэм къыдэпсалъэу ӏэгур хуаӏэт, фӏыгъуэ тыгъэу дгъафӏэу Тхьэшхуэм къыдитащ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. Уэрирэ-рирэ, рари-рэу-рэу, уэрирэ-рирэ, рари-рэу-рэу, уэрирэ-рирэ-ра, уэрирэ-рирэ-ра, уэрирэ-рирэ, рари-рэу-рэу, уэрирэ-рирэ, рари-рэу-рэу, уэрирэ-рирэ-ра, уэрирэ-рирэ-ра, уэрирэ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. Уэ къафэ, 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 уэ къафэ, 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 гъащӏэр уэращ, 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 уэращ. фигъэпсэу. Узыншагъэ, гуфӏэгъуэ, дэрэжэгъуэ куэд илъэсыщӏэм Тхьэм къытхуихь. Мис мыхуэдэу гуп дыгъэлу Тхьэм зыхуигъазэ. Ди гуапэу нобэ нэтыныр дахэу мис мыуэду техыным папщӏэ зыкъытщӏэзыгъэкъуа щӏалэхэр ди дежкӏэ къедгъэблэгъащ. Алъхъэс Мухьэрбий, мис мы илъэс икӏар сыт и лъэныкъуэкӏэ гукъинэж пщыхъуа, итӏани ди гугъэщ къыдэплъ дэтхэнэ зыми хъуэхъу псалъэкӏэ зыхуэбгъэзэну. Мы илъэс икӏар ӏейуэ тхуэфӏащ, Алыхьым жиӏэм, е. Иджы илъэсыщӏэ къакӏуэм теухуауэ псоми цӏыхубэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым особеннэу исым сехъуэхъуну сыхуейщ. Узыншагъэ ину яӏэну, гуфӏэгъуэ куэд яӏэну. Мы илъэсыщӏэ къэкӏуам куэдкӏэ дыщогугъри, гугъэу тщӏыр Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Ялыхь, псори дыузыншэу, мамыру, илъэсыщӏэ угъурлы Тхьэм дытригъэхьэ, гуфӏэгъуэ куэд Тхьэм дыдигъэлъагъу. Къантемыр, къыдыщӏыбгъуну къыщӏэкӏынщ зы хъуэхъу псалъэ. Гъэ дызытехьэ гъэ угъурлы тхуэхъуну. ӏей гуэр тлъэгъуамэ, илъэсыжьым къыщынауэ, илъэсыщӏэ дызытехьэм фӏы защӏэ фӏэкӏа зымылъагъун Алыхьым дищӏ. Фӏыгъуэрэ гуфӏэгъуэкӏэ зыхуэзэн, мис мыуэдэ пшыхь дахэ куэдкӏэ зыхуэзэным ящыщ Алыхьым дищӏ псори. Ди гуапэу догъэблагъэр утыкум фи ӏэгуауэ инкӏэ, Уэридадэ джэгуакӏуэ гупыр, Битокъу Науркъан я пашэу. псоми фӏыуэ долъагъу. Ауэ псом хуэмыдэу абы пэплъэр, дауикӏ, ди щӏэблэ цӏыкӏухэр, ди сабийхэращ. Нтӏэ ахэр дауэ, нобэрей ди пшыхьым хэмыту, къыдогъэблагъэ сабийхэр. Сыту фӏыти уи гъыныр зэрыщыбгъэтар. Сэ щызгъэтаураӏым, сэ зызгъэпсэхуращ. Нтӏэ сыт нетӏэ ущӏэгъар? Мыӏэрысэ ныкъуэ фӏэкӏа къызататэкъым полдникым. Уа, сэри аращ къызатар, мыӏэрысэ ныкъуэщ, ей, псоми ныкъуэ-ныкъуэщ къыдатар. Сэ мыӏэрысэ псо схуэшхынут. Уф, мыгъуэ, ей, умыгъыу еплъыт. Сыту фӏыт нобэ мыпхуэдиз сабий ёлкэм къызэрыкӏуар. Нэгъабэ си нэкӏур зэрыщыту къифыщӏыкӏауэ сыкӏуэжауэ щытащ. Дауэду? Ёлкэр инышхуэӏуэу къыщӏэкӏри, дэ мащӏэт дызэрыхъури, хороводу фыув жари уэзгъэлъэгъун. Хороводу фыув жари, мис мыпхуэдэу дыуври, мис мыпхуэдэу гъунэгъу ӏей хъуат, къыбгурыӏуа? Иджы нобэ куэд дохъу. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы. Сэри, сэри, сэри собжэф, сэри собжэф. Блы, и, бгъу, пщӏы, валет, дамэ, король, туз. Еплъыт, Мухьэмэд шыдыщхьэ фӏэту къэкӏуащ. Е, сыту щӏалэфӏу хъуа Мухьэмэдыр! Дызыхолъадэри псоми хьэдэу доукӏ, итӏани езым зыри жиӏэкъым. Си фо цӏыкӏу. Фэ адрей садикым фызэзауэ щыта? Нтӏэ, дызэзауэ, дызэрыукӏ, дызэрытхьэлэт. Хэтыт-тӏэ текӏуэр? Воспитателыр. Еплъыт, еплъыт, Адакъэ Аслъэн къэкӏуащ. Апхуэдизу сигу ирохьри а Аслъэныр. Нобэ тихий часым ауэдизкӏэ ӏэплӏэ хуэсщӏыну сыхуейти, сызылъэмыӏэсым си вакъэр здзыщ аби схэуа. Изи цӏыкӏуми, и нэ цӏыкӏухэм и нэпсхэр къыщӏэжу мис модэу къызэплъу щылът. Итӏани фӏыуэ сыкъимылъагъуу жыӏэ абы. Сэ сыжеифкъым махуэми жэщми, сошынэри. Сыт щхьэкӏэ? Марьят Хашпаговнэ Лениным сабий цӏыкӏухэр фӏыуэ елъагъу жери къызжиӏа, псом хуэмыдэжу жыӏэмыдаӏуэхэр. Нтӏэ сыт абы щхьэкӏэ Лениныр лӏаӏэ? Хьэуэ, тхылъым иту къытхуеджа, Лениныр псэуащ, Лениныр псощ, Лениныр псэунущ жиӏэу иту. Сомыгъэшынэ иджы! Шынэкъэрабгъэ, шынэкъэрабгъэ! Ей, еуэ иджы, дегъаджэ! Хэт дызэджэну? Лениныра? Хьэуэ, ӏей! Ар къытхэмыхьауэ зы илъэсыщӏи зы Новый годи къэкӏуэнукъым. Деджэм деджурэ къыкӏэрыхуауэ къакӏуэр хэт? Хэт? Щи! Мэлица! Мэлица! Мэл! Ей! Уэс дадэращ жыхуэсӏэр. Уэращ, ей, сабий цӏыкӏур, сабий цӏынэ ухъужауэ. Уэс дадэ щыӏэххэӏым. Щыӏэщ-тӏэ. Щыӏэӏым. Щыӏэщ-тӏэ. Абы илъэс къэскӏэ ёлкэ лъабжьэм тыгъэ цӏыкӏухэр къысхуегъанэ сэ. Хэт а къыбжезыӏар? Мамэрэ папэрэ. А-а-а! Сэ си нэхэр мамэ ей, си ӏупэр папэ ей. Сэ, сэ си щхьэцыр мамэ ей, си пэр папэ ей. Сэ си пэр дадэ ей, си лъакъуэр нанэ ей. Сэ, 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 сэ си лъэпэдыр си дэлъху нэхъыжьым ей. Къыумыувыӏэнумэ, а нетӏэ уэрэд жызыӏахэм хуэдэу сэри сыщӏэздзэн, а-а-а жысӏэу сыкӏийуэ. Ей, дэ ауэдэу дыщыкӏийм де Марьят Хашпаговнэ фымыкӏий жеӏэри къыдошхыдэ. Мис, уэ уи анэу зы тхьэмахуэкӏэ сыхъуарэт, жиӏащ нобэ. Сщӏэӏым, сыкӏуэжмэ, папэ сыпхуепсэлъэнщ, жесӏа. Сэ афӏэкӏа зэи, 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 зэи Марьят Хашпаговнэ дей сыкӏуэну. Сыт щхьэкӏэ? Е седжэфӏым, е сытхэфӏым, е сигъэпсалъэӏым, занщӏэу уголым ув жи, уголым ув жи. Сэ инышхуэ сыхъумэ, строительнэу седжэну. Си ӏуэхущ сэ зы унэ угол иӏэу сщӏымэ. Псори Хьэлимэт и щхьэм хуэдэу хъуреябзэу сщӏыну сэ зыри угол имыӏэу. Илъэс дапщэ уэ узэрыхъур? ӏэштӏымым ӏэхъуамбэшхуэр къыхэпхмэ, мис апхуэдиз сохъу. Уэ-щэ? Сэ ӏэштӏымым къыхэпха ӏэпхъуамбэшхуэ хэплъхьэжрэ ӏэпхъуамбэжьакӏэ къыхэпхыжмэ, ауэдиз сохъу. Нтӏэ, иджыпсту гъэм и сыт хуэдэ теплъэгъуэ? Гъэмахуэ. Дауэ зэрыгъэмахуэр? Зымахуэ ӏэжьэкӏэ къэбжыхьаӏэ? Снеговик пщӏаӏэ? Нтӏэ, сыт хуэдэ гъэмахуэ? Гъэмахуэ мыхьэнэншэ. Хъун, ей, хъун. Еуэ, Уэс Дадэм хуэдгъэхьэзыра усэ цӏыкӏухэм дыкъегъаджэ. Еуэ, къыщӏэдзэ. Сэ къыщӏэздзэн. Аха. Мыщэ цӏыкӏур сӏэпыхуащ, баргъэ жиӏэурэ техуащ. Мыщэ цӏыкӏур хыфӏэздзэнкъым, адрей лъакъуэр къыпыстхъынщ. Хьэуэ, ей! Аракъым. Нтӏэ. Пщыгъупщэжауэ ара? Уэсыр къосыр, дэни носыр, ди псы цӏыкӏур игъэщтащ. Ди ӏуащхьэжьыр ди джэгупӏэм и щхьэм нэскӏэ дэсеящ. Дед Мороз, Дед Мороз, къакӏуи дыгъэгуфӏэ. Дед Мороз, Дед Мороз, уэ зыпхудогъафӏэ. Ёлкэ цӏыкӏу къыдофыхь, дэ къыдоджэрэзыр. Саугъэтхэр дэ къытхуехь, къокӏуэ Дед Мороз. Дед Мороз, Дед Мороз, къакӏуи дыгъэгуфӏэ. Дед Мороз, Дед Мороз, уэ зыпхудогъафӏэ. Цӏыкӏухэ, уэрэд дахэ дыдэу зэрыжыфӏам щхьэ Уэс Дадэм торт фхуигъэхьэзыращ. Торти. Дэ дыдиетэ! Ди гуапэу мис мы илъэсыщӏэ пежьэ пшыхьым къеблэгъахэщ егъэджакӏуэхэр, Кавказ Ищхъэрэм гъуазджэмкӏэ институтым и лэжьакӏуэхэу Хьэгъунокъуэхэ Аидэрэ Мыдхэ Мадинэрэ. Аидэ, Мадинэ, нобэ мис илъэсыщӏэ къезыгъэблэгъа Къэбэрдей-Балъкъэрым ис дэтхэнэ зыми сыт хуэдэ псалъэкӏэ захуэвгъэзэнт? Илъэсыщӏэ дызытехьар гуфӏэгъуэкӏэ итхыну, гуфӏэгъуэр ди куэду, ди нэхъыжь диӏэхэр къытщхьэщытыну, Насып, дэрэжэгъуэ, узыншагъэ диӏэу, куэдрэ лъэпкъ узыншэу дыпсэуну Алыхьым солъэӏу. Мы илъэсыщӏэ къихьамкӏэ япэрауэ псом сынывохъуэхъу. Итӏанэ унагъуэ къэс, цӏыху къэс гуфӏэгъуэ, узыншагъэ я унагъуэм къихьэну, къытхудэкӏуэну илъэсыщӏэм псори. Куэдрэ ди нэхъыжьыр къытщхьэщытыну. Илъэсыщӏэ угъурлы Тхьэм тхуищӏ. Тхьэм псоми тхуищӏ. Бэчхэ Азэмэтрэ Ренатэрэ адэкӏэ утыкур хуит яхудощӏ. Сэ уэ япэу сыпхуэзати, си гур уэ пхьэхуащ. Уэ си нэгум ущӏэмыкӏыу си нэм жейр щӏэкӏащ. Уэ зыращ псэм и мазэр, уэр фӏэкӏа зыми сыхуэмей. Сыщогугъ гу слъыптэну си гъащӏэм и пщэдей. Сэ услъагъумэ, сыкъоувыӏэ, си лъэр занщӏэу щоу. Согупсысыр уэ си дахэм махуэр кӏыфӏ сэ сфӏощӏ. Уэ зыращ псэм и мазэр, уэр фӏэкӏа зыми сыхуэмей. Сыщогугъ зы дыхъуну си гъащӏэм и пщэдей. Мис иджы дэ зы Уэращи си нэ дахэкӏей. Сэ уэращ зыхуэзгъэфащэр си псэр, си дунейр. Насыпыфӏэ дыздэхъуа, дэ нэгъуэщӏ зыри дыхуэмей. Нэ дахитӏым гур щыдгъафӏэу гъащӏэр зэтхыну хуей. Насыпыфӏэ дыздэхъуа, дэ нэгъуэщӏ зыри дыхуэмей. Нэ дахитӏым гур щыдгъафӏэу гъащӏэр зэтхыну хуей. Гъащӏэр зэтхыну хуей. Багъхэ Асият хабзэжь зыдэлъ Къармэхьэблэ жылэжьым ещанэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ, мис ди гъусэу ныщхьэбэ илъэсыщӏэ къизыгъэхьахэм ящыщщи, къыдэплъхэм, ебгъаджэхэм сыт хуэдэ псалъэкӏэ захуэбгъэзарэт жыпӏэрэ? Си лэжьэгъуи, Къэбэрдейм цӏыхуу исымикӏ, адыги, урыси, сыт хуэдэ лъэпкъми нобэ захуэзгъэзэну сыхуейщ, илъэсыщӏэ къихьэну тхуэмахуэну, хъуэхъурэ хъеркӏэ ар етхьэкӏыну, ди нэхъыжьыфӏхэр жьыщхьэ махуэ хъуну, ди нэхъыщӏэфӏхэр фӏыгъуэ къехъулӏэну, зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу, гуфӏэу тхъэжу зэдэпсэуну сохъуахъуэ. Зи жыджэрагъымрэ талантымкӏэ псори къыдэзыхьэх, уафэм лъамцӏэу къыщызыкӏухьу, щӏылъэм зи насып щызыгъуэта Хьэжрокъуэ Сулътӏан утыкум къыдогъэблагъэ. Сэлам гуапэ псоми фызох, илъэсыщӏэ дыздихьэмкӏэ сынывохъуэхъу, сыкъыздэхъуа, сыкъыздалъхуа щӏыналъэ, Бахъсэн, Кушмэзыкъуей теухуауэ уэрэд хуит къащӏмэ вжетӏэнщ. Бахъсэн аузурэ фӏыр зэдэс псыхъуэ, лӏыхъур щагъафӏэурэ си адэжь хэку. Кушмэзыкъуейуэрэ си гум и фӏыгъуэ, адэжь щӏыналъэм уэ хузощӏыр джэгу. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Еплъщыкъуеишхуэкӏэ хабзэр щызокӏуэ, Джатэжьей хьэблэкӏэ лӏыгъэр щапсыхь. Бахъсэн къалэшхуэурэ фӏыгъуэр щефӏакӏуэ, Къэбэрдеишхуэми и хабзэ пыхь. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Уи лӏыхъужь уардэхэр хабзэ гъэдахэу, лӏыгъэм и пашэурэ утыку итащ. Къэбэрдеишхуэм и хабзэ къежьапӏэу, Бахъсэн аузри укъытхуэнащ. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Кушмэзыкъуейуэрэ фӏым и къежьапӏэ, Бахъсэн аузурэ адэ хэкужь. Хъуэхъуфӏ щаӏэтурэ си жьантӏэ лъапӏэ, си адыгэбзэми и башлыкъ хужь. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Ей, Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей. Ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей. Кушмэзыкъуей, си гъащӏэ дахэр зей, ей, Кушмэзыкъуей, адэжь щӏыналъэм я лей, адэжь щӏыналъэм я лей. Ныщхьэбэрей ди илъэсыщӏэ пшыхьыр дахэ зыщӏыр фщӏэрэ? Ди хьэщӏэ лъапӏэхэращ. Дыхуейт фи хъуэхъу дахэхэр зэхэтхыну, Джэбрэӏил. Япэрауэ, мыбы сыкъэзыцӏыхуу щӏэсми щӏэмысми фӏэхъус фызох. Илъэсыщӏэ жари къагупсысауэ, илъэсыжьи илъэсыщӏи щыӏэкъым, илъэсыжьи щыӏэкъым, зэмани щыӏэкъым, псори гъадэщӏыдэращи, гъадэщӏыдэр къывгурымыӏуэнкӏи хъун фэ фыщӏалэ, вечность жыхуиӏэра. Мис абы зы напӏэзыпӏэщэ, а гъадэщӏыдэм и напӏэзыпӏэ фэ къыфлъысар гъащӏэщи, фи гъащӏэр дахэу ефхьэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Дунейм сэ зы хъуэпсапӏэу сиӏэр зыщ. Ди бзэр ящымыгъупщэу ди щӏалэгъуалэм, адыгэбзэкӏэ гупсысэу, адыгэбзэкӏэ хуиту псалъэу, Хьэӏупэ Джэбрэӏил зы щӏалэ къыбгъэдыхьам дауэ фыщыт Джэбрэӏил къызжимыӏэу, дауэ ущыт Джэбрэӏил жиӏэу къызжиӏэну, Нэгъуэщӏыбзэм дыщӏэмытхыкӏыу, нэгъуэщӏыбзэм дыщӏэмыгупсысыкӏыу, ди бзэ къабзэкӏэ дыпсэлъэжу, мис мо псей цӏыкӏу гъэщӏэрэщӏа зэрызэщӏэблэм ещхьу ди бзэр дахэщи, ди бзэр дымыгъэкӏуэду, дунеижьым тетын лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Хъуапсэ и псэ кӏуэдкъым, жи. Ухъуэпсэху нэхъыфӏщ, гуфӏэгъуэ Тхьэм псоми къарит. Сыт хуэдэ плъыфэхэр щытепщэу щытыну пӏэрэ-тӏэ минитӏрэ пщыкӏубл гъэм? Щхъуэкӏэплъыкӏэу щытыну. Гъэ дызытехьэр гъэ махуэ хъуну Тхьэм жиӏэ. Псалъэр адэ-анэм япэ дыдэ къабгъэрыкӏыу зэхэтхыуращи, мы Джэбрэӏил жыхуиӏа хъуэхъур Алыхьым псоми къытлъигъэс. Тхьэм дяпэ ищахэм я ахърэтыр нэху ищӏ. Къэкӏуэнур зейр мыдей щӏэсхэр, дэ дгъасэ ди бынхэращи, Алыхьым фӏым дыхуишэ псори. Мамырыгъэ диӏэну сохъуэхъу, узыншагъэ диӏэну, ехъулӏэныгъэ диӏэну. Марие, уэри ди гуапэт зыкъытхуэбгъэзам. Фо зезыхьэ и ӏэпэ йобзей жи, сэ зесхьэр усэщи, си хъуэхъур усыгъэ нывжесӏэну сыхуейщ. Хъуэхъу фхузоӏэтыр фэ си лъэпкъ мащӏэ, гумащӏэ дыдэу ди анэ дахэ, дахащэ защӏэу адыгэ пщащэ, пщащэр зыгъафӏэу ди щӏалэ уардэ, ди адэ щыпкъэу хабзэм хуэпэжхэ, пэжкӏэ ди гъусэу фэ ди лъапсэгъухэ, бэрэ ди щӏылъэр тхуэвгъэбжьыфӏэну, фӏыгъуэр ди гъавэу щӏылъэм щытщӏэну, мы илъэсыщӏэр тхуэӏумахуэну, махуэу къидгъэщӏыр тхуэугъурлыну, угъурлы защӏэу щӏэблэ диӏэну, ди фӏыр дгъэлъапӏэу дыздэпсэуну, ди псэр щытыншу гъэщӏэ къихьэну, щӏэщыгъуэ гъащӏэр мы гъэм тхуищӏыну. Тхьэм жиӏэ псоми ди лъэӏухэр, ди хъуэхъухэр Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Адэкӏэ утыкум къыдогъэблагъэ щӏэблэщӏэхэр, Рирадэ уэрэд жыӏакӏуэ гупыр, къевгъэблагъэ! къэщӏыгъэми, Есэрыджэ хъунщ гущэрэ фӏамыщӏыж. Асэмыгъэхьыжыба, ой, рарирама, уоуи. Мозышэ къыхэдзэба, ой, дарирама, уоуи. Есэхьыжы мэджэхун, ой, рарирама, уоуи. Уятэ гущэ и пхъуэм унэжьри, А щӏалэ тӏысэжи гущэ зачарай. Уи щхъуанчыжьым тхъужьые пылъырма, Мозышэ къыхэдзэ гущэ фӏамыщӏыж. Асэмыгъэхьыжыба, ой, рарирама, уоуи. Мозышэ къыхэдзэба, ой, дарирама, уоуи. Есэхьыжы мэджэхун, ой, рарирама, уоуи. Зэчэрые и шыгъуэ цӏыкӏури, Езэрэщхьэ дыси гущи фӏамыщӏыж. Уэрэ сэрэ дызэгъэкӏэсыгъэуи, Ядэхэмыхьэжи гущэ фӏамыщӏыж. Асэмыгъэхьыжыба, ой, рарирама, уоуи. Мозышэ къыхэдзэба, ой, дарирама, уоуи. Есэхьыжы мэджэхун, ой, рарирама, уоуи. Шылэхэкӏэ мы си шалэ фӏыцӏэри, Ежьыбгъэм зэрихьэ гущи къарабгъэщ. Зи ныса хьэжыгъэхэри, Лъэпщыхьэджэ гущэбэ фӏамыщӏыж. Асэмыгъэхьыжыба, ой, рарирама, уоуи. Мозышэ къыхэдзэба, ой, дарирама, уоуи. Есэхьыжы мэджэхун, ой, рарирама, уоуи. Ой, рарирама, уоуи. Ой, дарирама, уоуи. Ой, рарирама, уоуи. Ой, дарирама, уоуи. Рирада уэрэд жыӏакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр. Шэч къытетхьэкъым ди пщэфӏапӏэ жыхуиӏэ нэтыныр куэдым фӏыуэ зэрыфлъэгъуам. Мис абы хэта Бурэнхэ Мадинэ. Къосыр, къосыр илъэсыщӏэр, сыту пӏэрэ уэ къытхуэпхьыр? Сощӏэр, сощӏэр уэ къытхуэпхьыр, къызжиӏащ сэ щэхуу уэсым. Къытхубохьыр цӏыхуу хъуар зыщӏэхъуэпсу уэ насыпыр. Къытхубохьыр гъавэ бэв, мамырыгъэ, узыншагъэ, лъагъуныгъэ, гугъэ лъэщ. Дыныппоплъэр, дыпхуопӏащӏэр, псынщӏэу, псынщӏэу уэ къытхуэс. Упсэу, Мадинэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, псынщӏэу, псынщӏэу уэ къытхуэс. Ди пшыхьыр егъэдахэ, Дыщэкӏ Артур, дыхуевгъауэ ӏэгум. Щӏым лъэӏэс жылэ цӏыкӏу, хьэсэ напӏэр убыд. Хуэпсу зы закъуэ, къуэпсу зэвакъуэ, жыгыжь лъэщу чэщеижь. Хъуапсэ гугъэу хэсщӏар, уэщхьыр къабзэу гъэгъащ. Лъалъэ пшыналъэу дахэм схуепсалъэ, жеӏэ куэд нысхыбощӏыкӏ. Пхъэцӏычыр зэтолъай, къызэщӏоплъэ, щӏокӏэкӏуэж. Сэ къысӏуплъи сызэгъай, зэжетӏам ущӏемыгъуэж. Лъалъэурэ псалъэу щӏэхуэбжьэж, уджэраджэм дыхэшэж. Хуэмурэ пӏалъэр къэдгъэщӏэж, хьэпшыналъэу къытхуеуэж. Лъалъэ пшыналъэу дахэм схуепсалъэ, жеӏэ куэд нысхыбощӏыкӏ. Къыслъоӏэс гугъэ тӏэкӏу, си гупсысэр еубыд. Джэгум зэ къакӏуэ, къафэ зы закъуэ, жыгыжь лъабжьэр къэуджыж. Къуэпсу жыгым идзар, дэщхьэр къабзэу хъуэпсащ. Хулъ зырызыххэу икӏи мыдзыхэу хьэпшыналъэр пхухъумащ. Пхъэцӏычыр зэтолъай, къызэщӏоплъэ, щӏокӏэкӏуэж. Сэ къысӏуплъи сызэгъай, зэжетӏам ущӏемыгъуэж. Лъалъэурэ псалъэу щӏэхуэбжьэж, уджэраджэм дыхэшэж. Хуэмурэ пӏалъэр къэдгъэщӏэж, хьэпшыналъэу къытхуеуэж. Лъалъэ пшыналъэу дахэм схуепсалъэ, жеӏэ куэд нысхыбощӏыкӏ. Рау, рау, ри, рау, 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 ри, рау, рау. Пхъэцӏычыр зэтолъэлъ, къызэщӏоплъэ, щӏокӏэкӏуэж. Зэ къысӏуплъи сызэгъэплъ, зэжетӏам ущӏемыгъуэж. Лъалъэурэ псалъэу щӏохуэбжьэж, уджэраджэм дыхэшэж. Хуэмурэ пӏалъэр къэдгъэщӏэж, пхъэ пшыналъэу къытхуеуэж. Лъалъэ пшыналъэу дахэм схуепсалъэ, жеӏэ куэд нысхыбощӏыкӏ. Пхъэцӏычыр зэтолъэлъ, къызэщӏоплъэ, щӏокӏэкӏуэж. Зэ къысӏуплъи сызэгъэплъ, зэжетӏам ущӏемыгъуэж. Лъалъэурэ псалъэу щӏохуэбжьэж, уджэраджэм дыхэшэж. Хуэмурэ пӏалъэр къэдгъэщӏэж, пхъэ пшыналъэу къытхуеуэж. Лъалъэ пшыналъэу дахэм схуепсалъэ, жеӏэ куэд нысхыбощӏыкӏ. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди хьэщӏэ гуапэхэ, ди пшыхь дахэм адэкӏэ фыдощэр щӏэныгъэми творчествэми щыпэрытхэу, жыджэрхэу, нэхъыщхьэращи дахэхэу, апхуэдэхэщ ныщхьэбэ къытхуеблэгъа бзылъхугъэхэр, тхакӏуэ, публицист Хьэкӏуащэ Мадинэ, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Щауэцӏыкӏу Людмилэ. Адыгэхэм ди тхыдэр илъэс мин бжыгъэкӏэ къэбж хъунущ. А зэманышхуэм абыхэм зыхалъхьащ культурэ гъэщӏэгъуэн, дуней еплъыкӏэ, дуней тетыкӏэ, гъуазджэ дахэ. Сыту насыпышхуэ нобэ адыгэ уэрэдыжьхэр зыхыдох, адыгэбзэ зыхыдох, хъуэхъухэр зыхыдох, ахэр дгъэкӏуэдыркъым, ар насыпышхуэу сэ къысщохъу. Сэри сыхуейщ си лъэпкъэгъу псоми илъэсыщӏэ къихьэмкӏэ сехъуэхъуну. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыӏэхэм, нэгъуэщӏ къэралхэм щыӏэ ди дэлъхухэм, ди шыпхъухэм, гугъу ехь Сирием щыӏэ адыгэхэм я ӏуэхур фӏыуэ хъуну дыщогугъри Тхьэм фӏы дыдэ ищӏыж. Ди щӏалэгъуалэм щӏэныгъэм мыхьэнэу иӏэр къыгурыӏуэу быдэу. Ди нэхъыжьхэр адыгэхэм зэрыжытӏэм хуэдэу жьыщхьэ махуэ хъуауэ. Ди лъэпкъ мащӏэр дуней псом къацӏыхуну сурэтыщӏ ӏэзэхэмкӏэ, музыкэ зыхэзылъхьэхэмкӏэ, усакӏуэшхуэхэмкӏэ, еджагъэшхуэхэмкӏэ. Тхьэм илъэсыщӏэ къихьэр дэтхэнэ унагъуэми къыхуихь унагъуэ зэгурыӏуэ насып. Етӏанэгъэ пӏалъэм Тхьэм дынигъэс. Илъэсыщӏэ угъурлы дэтхэнэ зыри Тхьэм фытехьэну къыщӏигъэкӏ. Утыкум къыдогъэблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Осетие Ищхъэрэм, Ингушетием я щӏыхь зиӏэ артисткэ Даур Иринэ. Гъэ угъурлы дытехьэу Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Мы уэрэдри дэ ди Налшык къалэ дахэм теухуауэращи, псоми тыгъэ фхузощӏ. Бгым и лъапэм ущолыд, уардэ уафэм удоплъей. Ар ди Тхьэшхуэм къыдитащ, гуапэу тыгъэ къытхуищӏащ. Ар ди Тхьэшхуэм къыдитащ, гуапэу тыгъэ къытхуищӏащ. Удз гъэгъахэм я уэрэд, гущӏэм нобэ къыпхуреш. Уи уэрамхэр хуитщ уэищ, тхьэӏухуду си Налшыч. Уи уэрамхэр хуитщ уэищ, тхьэӏухуду си Налшыч. Ар си Налшык си жэнэтщ, псоми фӏыуэ тлъагъу ди хэку. Ар ди гъащӏэм къыдокӏуэкӏ, ди псэм хэлъу идохьэкӏ. Жэман Мадинэ иригъэкӏуэкӏ Узыншэу фыщыт жыхуиӏэ нэтыным щӏэх-щӏэхыурэ къытхуеблагъэу узыншагъэр хъума хъуным папщӏэ зи чэнджэщ дахэхэр къыдэзыхьэлӏэ. Нобэ ди гъусэу илъэсыщӏэр къезыгъэблэгъахэм ящыщщ Аруан куей, Лэскэн куей я сымаджэщхэм я дохутыр нэхъыщхьэ Къалбатэ Рустам. Мы илъэс икӏам тхуэӏеякъым, Алыхьым и шыкуркӏэ. Иджысту зэрытщӏэщи, медицинэм мэкӏуатэ. Дэри абы зыкъыкӏэрыдмыгъэхуну дыхэтщ. Абы къыхэкӏкӏэ мы илъэс икӏам зэмылӏэужьыгъуэ ӏуэху куэди тхузэфӏэкӏауэ жыпӏэ хъунущ. Псом япэу высокотехнологичнэ помощь жыхуиӏэм хуэдэ сымаджэхэм етхьэлӏэн щӏэддзащ. Абы нэмыщӏкӏэ отделение сэбэп цӏыхухэм яхуэхъун зытӏущ къызэӏутхащ. Мис илъэсым икӏэми сымаджэщитӏыр зэхыхьэри, зы сымаджэщ нэхъ къару, нэхъ хузэфӏэкӏыныгъэ иӏэу зы ящӏащ. Абы къыхэкӏыу илъэс ӏейуэ щытауэ жыпӏэ хъунукъым, сымаджэми нэхъ сэбэп дыхуэхъуфу хъуауэ сэ собж. Сехъуэхъуну сыхуейт дэтхэнэ зы мы ди хэкум, ди щӏыналъэм илъ зым дахагъэ, узыншагъэ иӏэу. Илъэс дызытехьам дэтхэнэ зым ещхьу фӏыкӏэ дыщогугъ, Алыхьым дигъэхъулӏэ. Тхьэм жиӏэ. Упсэу. Илъэсыщӏэмкӏэ дынохъуэхъу. Упсэу. Бабыгу Эргун ди гъусэу илъэсыщӏэ къезыгъэхьэхэм, къезыгъэблагъэхэм ящыщщи, ди гуапэу, Эргун. Хэхэсым я цӏэкӏэ сыфхуохъуахъуэ. Алыхьым фӏыгъуэ дыщымыщӏэу, насып дыщымыщӏэу, узыншагъэ дыщымыщӏэу. Мо илъэс къызэднэкӏар жытӏэурэ дызэмыплъэкӏыжуэ, фӏым дыхуэкӏуэу, нэхъыфӏым дылъэӏэсу Алыхьым къихьэну илъэсри, къеблэгъэ илъэсри апхуэдэу дытригъэхьэ. Тхьэм жиӏэ. Унагъуэ къэсыхункӏэ заужьау, хэхъуау, хэхъуэ яӏэу, апхуэдэу Алыхьым псоми зыдигъэужь, ауэ ди щхьэ закъуэ зиужькӏэ хъуӏым, лъэпкъми зиужьауэ Алыхьым дигъэлъагъу. Къосыр уэс, къос жьыбгъэм кърихьэкӏыу, пӏащэу, щабэу, щӏылъэ псор еуфэбгъу. Сэ уэращ, уэ зырщ сигу нобэ къэкӏыр, уэ къыщесыр уэсыр фӏыуэ плъагъут. Къосыр уэс, къыстосэ ар си закъуэу, уэ нэгъуэщӏым иджы удэщӏыгъущ. Фыхэт хъунщ мы уэсым фи щӏэщыгъуэу, уэ къыщесыр уэсыр фӏыуэ плъагъут. Къосыр уэс, уэ си гум укъэкӏауэ, гурыгъу мафӏэ щэхум си бгъэр ес. Сэ узгъэхужынут сигу куэд щӏауэ, ауэ къосыр уэс, уэсыр къос. Адыгэ усыгъэм и нэхъыфӏхэм яхыхьа сатырхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏар усакӏуэ Бицу Анатолэщ. Ныщхьэбэ Анатолий къримыхьэлӏэфами, дохъуэхъу и ныбжьыр илъэс блыщӏ мы гъэм ирикъуащи, тхылъеджэхэр Тхьэм куэдрэ и ӏэдакъэщӏэкӏ дахэхэмкӏэ дигъэгуфӏэу дяпэ иригъэт. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артист Шыкӏэхьэщӏэ Аслъэнбий фи ӏэгуауэ инкӏэ догъэблагъэ. Дэтхэнэ зы унагъуэми сынывохъуэхъу фефӏэкӏуэну. Узыншагъэм нэ нэхъ лъапӏэ щыӏым унагъуэ дэтхэнэ зыми илъыну. Фи нэхъыжьхэр фхуэузыншэну, фи курытхэм фыкъагъэпэжыну, фи сабийхэм фагъэгуфӏэну. Къыдоушыр нэхущ бзу махуэ гъэщӏар, Дыгъэ бзийхэр щӏылъэм къытопсэж. Уэ псор уи фӏыщӏауэ къысфӏэгъэщӏу, Сыныпоплъэ си псэ къэгъэзэж. Сынолъэӏур къэгъэзэж си дахэ, Мы си гущӏэр уэркӏэ гъэгъэжащ. Гъатхэ къуалэбзу къэлъэтэжыну, Уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехуащ. пшэ къабзэщ. Уэрщ си гъащӏэ дамэр фӏыуэ слъагъу. Си лъагъуныгъэм и уэгу къабзэм и дахагъэ псори сыгъэлъагъу. Сынолъэӏур къэгъэзэж си дахэ, мы си гущӏэр уэркӏэ гъэжащ. Гъатхэ къуалэбзу къэлъэтэжыну, уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехъуащ. Сэ къысфӏощӏыр пхуэсщӏ гулъытэ мащӏэу, къыпхуэзгъэщӏми гъащӏэм махуэ къэс. Лъагъуныгъэр, лъагъуныгъэр гуащӏэщ, уэ абы щысхьыншэу сумыгъэс. Сынолъэӏур къэгъэзэж си дахэ, мы си гущӏэр уэркӏэ гъэжащ. Гъатхэ къуалэбзу къэлъэтэжыну, уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехъуащ. Сынолъэӏур къэгъэзэж си дахэ, мы си гущӏэр уэркӏэ гъэжащ. Гъатхэ къуалэбзу къэлъэтэжыну, уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехъуащ. Гъатхэ къуалэбзу къэлъэтэжыну, уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехъуащ. Уэ сыножьэу бжьыхьэ къыстехъуащ. Нтӏэ, жилищно-коммунальнэ лэжьыгъэм ехьэлӏауэ и лэжьакӏуэхэри нобэ ди хьэщӏэщ Бэгъуэтхэ Людмилэ. Илъэсыщӏэ къэблагъэр псомикӏ тхуэфӏын Тхьэм ищӏ, мурадыфӏ ящӏахэр къехъулӏэу, и хъер ялъагъуу мы ди республикэм ис цӏыхубэм сехъуэхъуну сыхуейщи, илъэсыщӏэ куэд тхуэфӏат жаӏэу, тхуэфӏт жаӏэу къезыгъэблэгъэн Алыхьым ищӏ. Илъэсыщӏэмкӏэ къывохъуэхъу Амикс театрым и уэрэд жыӏакӏуэ гупыр. Лъагъуныгъэр сымыщӏэхэу уэсу къыстесащ. Си насыпыр гухэлъ дахэу уэ къысӏэщӏэплъхьащ. Мылым хуэдэу щӏыӏэ си гур къэбгъэхуэбэжащ. Ди щӏымахуэ гъащӏэр къохъулӏащ. Уи гум илъыр къыплъэӏэсым, ар насыпуращ. Мазэ нуру къыщынэхур ар щӏымахуэ жэщ. Вагъуэр уэгум изыпхъэфыр ар щӏымахуэ жэщ. Ди псэм гугъэр изылъхьэфыр ар щӏымахуэ жэщ. Уи щӏымахуэ, си щӏымахуэ, ди щӏымахуэ жэщ. Щӏымахуэ жэщ, щӏымахуэ жэщ, щӏымахуэ жэщ, ди щӏымахуэ жэщ. Мазэ нуру къыщынэхур ар щӏымахуэ жэщ. Вагъуэр уэгум изыпхъэфыр ар щӏымахуэ жэщ. Ди псэм гугъэр изылъхьэфыр ар щӏымахуэ жэщ. Уи щӏымахуэ, си щӏымахуэ, ди щӏымахуэ жэщ. Ар щӏымахуэ жэщ. Ди щӏымахуэ жэщ. Къумахуэхэ Маринэ, еплӏанэ гимназием и егъэджакӏуэ. Илъэсыщӏэ дызытехьам хъуэхъуу жаӏар къыфлъысыну, фӏыгъуэу щыӏэр къыфхудэкӏуэну, адэ-анэ зиӏэхэм жьыщхьэ махуэ фхуэхъуну, гукъеуэ фимыӏэу, дэрэжэгъуэ фиӏэу, фи бынхэм я гуфӏэгъуэ флъагъуу, узыншагъэр фи куэду, гъэ угъурлы къизгъэхьэн Тхьэм дэтхэнэ зыри фищӏ. Ди гукъыдэжыр къиӏэтыну къеблэгъащ Хьэкъул Оксанэ. Лъагъуныгъэр тыгъэ схуищӏри Тхьэм сыхуигъэзащ. Гу лъумытэу сымыщӏэххэу фӏыщэу услъэгъуащ. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Къэнжалыщхьэр къигъэпсалъэу уэшхыр къощэщэх. Гум пыщэщу гухэлъ псалъэу уэри зэхэзгъэх. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Лъагъуныгъэр хузогъафӏэ уи си дуней нэху. Си щхьэ сэ зыхуэзмыгъафӏэу тхузехуэ ди ӏуэху. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Нэ фӏыцӏитӏыр схуогъэджэгур, уджэгуххэу уогушыӏэ, уэ уи псалъэм дыгъэ къызидзащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу, лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу, гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Псалъэ дахэр гум щыкъуалъэу лъэр щӏэмыкӏыу сыкъигъанэу гу лъызмытэу лъагъуныгъэм сызыӏэпишащ. Уимыӏэри умыхъумэри зыщ, жиӏэу Тэмазэ Альбинэ иригъэкӏуэкӏ нэтынхэм нэхъ жыджэру хэтхэм, зи чэнджэщ щӏэх-щӏэхыурэ зыхэтхэм ящыщщ Къэгъэзэж Зухра. Зухра, нобэ къыдэплъ, мис илъэсыщӏэ дызытехьам теухуауэ сыт хуэдэ псалъэкӏэ зэхуэбгъэзэнт? Илъэсыщӏэ угъурлы дытехьауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ, гуфӏэгъуэр унагъуэ дэтхэнэми имыкӏыну, берычэтыр ди нэхъыжьхэр къытщхьэщыту Алыхьым куэдрэ узыншэу дыздигъэпсэу псори. Илъэсыщӏэ пшыхьым гушыӏэ дахэр хэмыту дауэ хъунт? Иджыпсту ди гуапэу къыдогъэблагъэ пародие жанрым хуэӏэзэхэу Дым Эльдаррэ Дзэгъащтэ Азэмэтрэ. Алло! Салам алейкум, щхьэбыргъуэ шыргъуэ дауэ ущыт? Си щӏалэ нэхъыщӏэм къишауэ нэсура? Хьэгъуэлӏыгъуэ движениехэм ухэт иджыри? Нтӏэ, ухэту щытмэ, мис а адыгэ уэрэдыжь Калина Краснэр адыгэбзэкӏэ жызыӏэ щӏалэм. Нтӏэ, нтӏэ, Шал Хъусен, абы сыхуей. Сокъур Оля, абы сыхуей. Аслъэн Асят, Тӏымыжь Владимир иригъэкӏуэкӏыу ахэр къысхуебгъэблэгъэн. Дапщэ ихьыну псори зэхэту? Матушками грохьри щымыӏэу хъуну. Хорошо, си къуэшыжь, сэ нэсщӏыжын. Уэлэхьи, мыбы жыхуаӏа уасэмкӏэ дискотека восьмидесятыхэр адыгэбзэкӏэ жаӏэу къезгъэблагъэм нэхъыфӏ си гугъэм сэ. Салам алейкум. Уалейкум салам. Уэ ухэт? Дискотека восьмидесятых. Еплъыт иджы, дэ Къулъкъужын дыщыщ. Сыт жыпӏэр зиӏысыр? Нысащӏэ цӏыкӏур Аргудан къитшыну. Уэлэхьи, фӏы дыдэ. Къулъкъужынти, Аргуданти, моуэ тӏэкӏу къыхэщу а уэ жыпӏэ уэрэдхэм тхуэбгъуэ. Уей, хэзгъэувауэ бжы, си къуэшыжь. Еуэ, Олег! Еуэ, Бони М! Нобэ теуэ тепчэщ, фафэ къафэт уей. Ди гуфӏэгъуэщ дэ, фафэ джэгут Къэбэрдей. Къафэ Лабэрисэ, къафэ Ислъэмей. Хьэгъуэлӏыгъуэщи, дуней псор дэ дыдейщ. Унэишэ, и щауэ ишыжри, тщӏынущ фафэ гуей. Ауэ псом нэхъ яфӏэщ хьэгъуэлӏыгъуэм хэтым Бони М. Уау, уау, Къулъкъужын, къафэ джэгукӏэ зэфтэжынщ. Хьэгъуэлӏыгъуэр фэ яфкъутащ. Уау, уау, Аргудан утыку имыщӏа хуэдэ. Ди гуфӏэгъуэр уэ ягъэкӏуащ. Уау, уау, Къулъкъужын, къафэ джэгукӏэ зэфтэжынщ. Хьэгъуэлӏыгъуэр фэ яфкъутащ. Уау, уау, Аргудан утыку имыщӏа хуэдэ. Ди гуфӏэгъуэр уэ ягъэкӏуащ. О, Къулъкъужын. Уэ оригиналу къэбгупсысам. Аращ-тӏэ. Иджы си къуэшыжь, уэ тӏэкӏу хыумыщӏыкӏынкӏи хъуну дэ ди хабзэхэм, ауэ а махуэ дыдэм малъхъэтехьэри тщӏыну. Фӏы дыдэ. Щыкъуанэ цӏыкӏур Рублевкэм дэт зы унэ цӏыкӏукӏэ къытехьэну жаӏащ малъхъэми, щыкъуанэ псалъэр хэщу зы уэрэд цӏыкӏу фхухэгъэувэнут абы. Уей, хэзгъэувэнум, сыт щӏыхэзмыгъэувэнур. Еуэ, еуэ, Олег, еуэ. Техьамэ, щыкъуанэ мамэ, малъхъэ цӏыкӏум и техьэ щыкъуанэ мамэ. Техьамэ, щыкъуанэ мамэ, малъхъэ цӏыкӏум и техьэ щыкъуанэ мамэ. Малъхъэ цӏыкӏум и дахащэу утехьащ, Ахътэ цӏыкӏури хуэпщӏащ. Рублевкэ дэту унэ къэпщэхуащ, ӏункӏыбзэр къыхудепхьащ. ӏэнэхэр удивлять зэрыщӏыну икӏи ӏуэху сэ ар игу иримыхьмэ. Иджы, си къуэшыжь, дэ адыгэм хьэл мыгъуэу тхэлъщ ар. Вот ресторану къыщӏэкӏыну дэ сщӏыну, иджыри определиться тщӏаӏыми, сыхьэтиплӏым дей псоми дыкъеджэнущ. Хущӏыхьэра къэкӏуэнур. Хущӏэмыхьэр сыхьэтибгъу, сыхьэтипщӏым дей къэкӏуэнурэ. Конверт тӏэкӏури уи гуфӏакӏэм къыдалъхьауэ, къохъуэхъуау, емыфау, емышхау, тӏысыпӏи ямыгъуэтау, я гъын къакӏуэу дэкӏыжынущ. Мис абыхэм щхьэкӏэ моуэ реабилитирующэу зы уэрэд цӏыкӏу хэдгъэувэжамэ фӏы дыдэ хъунут. Уей хэдгъэувэным, сыт щӏыхэдмыгъэувэнур? Уей сиӏэм, еуэ, еуэ, Олег. Modern Talking. Хьэгъуэлӏыгъуэ рестораным щекӏуэкӏа. Хъуэхъуакӏуэ абы сэри сыкӏуа. Тӏысыпӏэ сымыгъуэту сыкъыщӏэкӏыжа. Хьэгъуэлӏыгъуэ къысхуэмыхъуа. Уемыфа, уемышха, утыкуми зэ укъыщымыфа. Уемыфа, уемышха, ар сыт хуэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ, ар сыт хьэгъуэлӏыгъуэ. Уемыфау, уемышхау, утыкуми укъыщымыфа. Уемыфау, уемышхау, утыкуми укъыщымыфа. Дым Эльдар ныбжьэгъухэ. Дзэгъащтэ Азэмэт, Тхьэм фигъэпсэу. Илъэсыщӏэ угъурлы дытехьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Сынывохъуэхъу сэри си гуапэу. Алыхьым гуфӏэгъуэкӏэ схуигъазэхэ. Нтӏэ, Залинэ, илъэсыжьми, илъэсыщӏэми зи мыхьэнэм зимыхъуэжу сыт щыӏэр? Дауикӏ, Азэмэт, ар щӏэныгъэращ. Иджыпсту ди гуапэу псалъэ еттынщ ди щӏэныгъэрылажьэхэм. Астемыр. Тхьэм уигъэпсэу, Залинэ, нтӏэ, ди гупыр гуп дахэщ. Си ижьырабгъумкӏэ къыщыщӏэздзэнщи, ди ӏэнэм тхьэмадэу щысыр Тэнхэ Тимур, юридическэ щӏэныгъэхэм я кандидатщ, адэкӏэ уӏэбэу щытмэ, Уэщрохэ Рубен, тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидатщ, адэкӏэ пщащэ дахэр Хьэвжокъуэ Людэ, филологие щӏэныгъэхэм я кандидатщ. Мы щӏалэр щӏэныгъэм телажьэкъым, ауэ ауэ къызэрымыкӏуэу дахэу пшынэ йоуэр, Жыгунхэ Эдуард. Тимур, ди ӏэнэм бгъэдэкӏыу, япэрауэ псалъэр уэстыну сыхуейт, адэкӏэ микрофоныр къедгъэкӏуэкӏыурэ, псоми дыхъуэхъу зэхэхамэ си гуапэт. Упсэу, берчет бесын. Нобэ мыбдей кърихьэлӏауэ илъэпкъам псоми сэлам гуапэ фызох. Мыхуэдэу зыхуэс лъэпкъым щхьэкӏэ, хабзэм щхьэкӏэ, щӏыналъэм щхьэкӏэ, мис мыхуэдэу ӏуэху дахэ къэзыӏэтахэм, ягу къэкӏахэм Сэлам гуапэ есхыну сыхуейт япэрауэ. Лъэпкъыр зыгъэдахэр цӏыхура? Сыт хуэдэ дэтхэнэ цӏыху ӏэщӏагъэ гуэр и ужь итмэ, и ӏэщӏагъэр дахэ-дахэу игъэзащӏэмэ, и хабзэр ищӏэжмэ, къыздыхэкӏар ищӏэжмэ, псори псори зыхэплъхьэжмэ лъэпкъ жыхуиӏэр ара зэрыхъури, апхуэдэ цӏыху нэхъыбэ дищӏ, Щапхъэ зытетхын, зытетхыфын, дэри абыхэм Алыхьым щыщын дищӏ. Псоми сынывохъуэхъу, илъэсыщӏэ угъурлы дихьауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Мис мы илъэсыщӏэ дызэрыхьам ди гур къабзэу, ди фэр дахэу, ди мурадхэр къыдэхъулӏэу езыхьэкӏын Тхьэм дищӏ, ди нэхъыжьхэр узыншагъэ яӏэу, ди щӏэблэр къытщӏэхъуу Тхьэм дыхуэрэзу езыгъэжьэжын Тхьэм дищӏ илъэсыщӏэ дызэрыхьар. Илъэсыщӏэ жэщу псори насыпыщӏэкӏэ щыгугъэм, щыхъуапсэм, сыхуейт мыбдежым кърихьэлӏа псоми, си лъэпкъым щыщ дэтхэнэ зы цӏыхуми фи насыпыр уэсу къесу, къесрэ мыткӏужу, гъавэ бэв фи гуэнхэм изу, гухэщӏ фимыӏэжу, Фи жьэгу мафӏэр мыужьыхыу, фи мурад къывдэхъуу, илъэсыщӏэр ефхьэкӏыну псоми сывохъуэхъур. Нтӏэ, адэкӏэ ди пшыхьым къыпыдощэ. Илъэсыщӏэм мыпхуэдэ зы нэщэнэ диӏэщ. Къулхэ Амиррэ Ланэрэ утыкум къихьэрэ зы уэрэд дахэ жаӏэмэ, зэфӏэна зэпсэгъухэр занщӏэу зокӏуж. Дауэ а хабзэ дахэм дытекӏын? Къыдогъэблагъэ Къулхэ Амиррэ Ланэрэ. Си тхьэрыкъуэ, си тхьэрыкъуэ пщэху, си ӏэгум къитӏысхьи зыгъэпсэху. Зумыгъэш, умыщӏ дунейр зэшыгъуэ, гъатхэр къэсмэ, гъатхэр къэсмэ, уиӏэнщ хьэмтетыгъуэ. Си тхьэрыкъуэ, си тхьэрыкъуэ пщэху, си акъым щыщ бзыщӏу сэ зы щэху. Симыӏэ. Къыпфӏэмыщӏ, зэшыгъуэр си щӏэщыгъуэ. Нэщӏ дуней. Нэщӏ дуней, нэщӏ дуней, уимыӏэм лъагъуныгъэ. Нэщӏ дуней. Нэщӏ дуней. Нэщӏ дуней, уимыӏэм лъагъуныгъэ. Си тхьэрыкъуэ, си тхьэрыкъуэ пщэху, закъуэныгъэм псэр йомыгъэхьэху. Щыӏэкъым игъащӏэ псокӏэ щыгъуэ, щыӏэщ дыгъэ, щыӏэщ дыгъэ. Вагъуэ нэплъэжыгъуэ, си тхьэрыкъуэ, си тхьэрыкъуэ пщэху, си акъым щыщ бзыщӏу сэ зы щэху. Симыӏэ. Къыпфӏэмыщӏ, зэшыгъуэр си щӏэщыгъуэ. Нэщӏ дуней. Нэщӏ дуней. Нэщӏ дунейр уимыӏэм лъагъуныгъэ. Нэщӏ дунейр. Нэщӏ дунейр, нэщӏ дунейр уимыӏэм лъагъуныгъэ. Си тхьэрыкъуэ, си тхьэрыкъуэ пщэху, си акъым щыщ бзыщӏу сэ зы щэху. Симыӏэ. Къыпфӏэмыщӏ, зэшыгъуэр си щӏэщыгъуэ. Нэщӏ дунейр. Нэщӏ дунейр, нэщӏ дунейр, уимыӏэм лъагъуныгъэ. Нэщӏ дунейр. Нэщӏ дунейр. Нэщӏ дунейр, уимыӏэм лъагъуныгъэ. Уимыӏэм лъагъуныгъэ. Нэщӏ дунейр. Уимыӏэм лъагъуныгъэ. Нэщӏ дунейр. Уимыӏэм лъагъуныгъэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди псэм щыдгъафӏэу, лъагъуныгъэм и мафӏэр зэи фи гум щымыужьыхыну, псори дызыщӏэхъуэпс насыпыр фи унагъуэм имыкӏыну илъэсыщӏэм дынывохъуэхъу. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Упсэу. Ныщхьэбэ фэ фызэплъ пшыхь дахэр къызэдгъэпэщыным папщӏэ зыкъытщӏэзыгъэкъуа Уэдэбейхэ Аслъэнрэ Римэрэ ди гуапэу псалъэ едотхэ. Цӏыхубэу щыӏэу хъуам сехъуэхъуну сыхуейщ. Илъэсыщӏэ угъурлы тхуэхъуну, фхуэхъуну псоми цӏыху къэскӏэ мурад ящӏащ, унагъуэ къэс мурад ящӏащ мы илъэсыщӏэм. Мыуэду дыхъуарэт жоуи Алыхьым къаригъэхъулӏэ. Узыншагъэ щыӏэну, мамырыгъэ щыӏэнуэ, цӏыхум хъуэхъуу жаӏэу хъуар къалъысынуэ, абыкӏэ схъуэхъуэну сыхуейщ сэ ныщхьэбэ. Риммэ, ди гуапэ къыпыпщэ, мис фи бын я быныж факъыщхьэщытщи, сыткӏэ захуэвгъэщӏэгъуа мы гъэм? Мис ари жозгъэӏэжынут, Риммэ. Упсэу, Вовэ. Си гуапэ ӏей хъуащ ауэдэ упщӏэ къызэрызэптар. Уи фӏэщ быдэу щӏы, сэ куэдым яжызоӏэ, уи гъащӏэр дахэ зыщӏри, дэрэжэгъуэ къозытыр, уи гугъуехьыр пщхьэщызыхыр сабийм я быныж плъэгъуа нэужьмэщи, псоми къезгъэщӏэну сыхуейщ ауэдэ гуфӏэгъуэ ялъэгъун щхьа, ауэдэ гуфӏэгъуэ псоми яӏэн щхьа, сынывохъуэхъу, куэдрэ гуфӏэгъуэ флъэгъуну. узыншагъэ диӏэну, гъэ узыншэ дытехьэну, ауэ сыткӏэ зыхуэвгъэщӏэгъуа жыпӏащ, Вовэ. Куэд ӏейкӏэ зыхудогъэщӏагъуэ. Дэ зы махуэӏымэ, ӏэджэрэ, мис, блыкӏэ сабий дыгуфӏащ ди бынхэм теухуауэ фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи. Абы гъэ къэскӏэ махуэ хэха яӏэу абы теухуауэ догъэлъапӏэри, а лъапӏэныгъэр зым хуэтщӏым дэ, блыми хуэтщӏуращи, ар ауэдизкӏэ ягъэщӏагъуэ, ар ауэдизкӏэ ягъэлъапӏэ хуэдэщи, дапщэщ иджыри ди махуэр жаӏэу куэд ӏейрэ гуфӏэгъуэкӏэ дызэхуэсмэ я гуапэу апхуэдэу щытщи, псоми флъагъуну сынывохъуэхъу, дэрэжэгъуэ диӏэну, гъэ узыншэ тхуэхъуну Алыхьым жиӏэ, ину берычэт бесын вжызоӏэ. Адэкӏэ утыкур хуит яхудощӏ Кавказ уэрэджыӏакӏуэ гупым. Дэри ди гупым къыбгъэдэкӏыу дынывохъуэхъу. Унагъуэ фыкъызыхэкӏа, къуажэ фыкъыздэкӏа, лъэпкъ фыкъыздэкӏа, къэралыгъуэр, гуфӏэгъуэрэ фӏыкӏэ гуфӏэгъуэрэ Тхьэм дяпэкӏэ тхупищэ. Дахагъэ диӏэу, ӏэфӏыгъэ диӏэу, узыншагъэ диӏэу Тхьэм псори дыздигъэпсэухэ. Си Налшык си дуней, гурыщӏэр бощӏ-пӏейтей. Бзухэм уэрэд къраш, си къалэр жейм къыхаш. Си Налшык си гухэлъ, уэрэду псэм ухэлъщ. Уи пшыхьхэм сащӏ къулей, къалащхьэ псом я лей. Суебыз, суебыз, Нальчикни кечеси. Суебыз адамы, Улусын гүчесин. Кечеле, кечеле, Сиз Налшык кечеле. Күндүз жарыксыз, Ай жарык кечеле. Над тобой, надо мной Снова заря встает. Вечерний Нальчик мой Крепко спит в этот час. Песни звучат, звучат До утра, до утра. Нальчиком подарил Все свои вечера. Си насып дыгъэу щыт, си къалэу Тхьэуэхуд, жэщ дыдэми унэху, цӏыкӏур сэри ухьэху. Си Налшык си гухэлъ, уэрэду псэм ухэлъщ, уи пшыхьхэм сащӏ къулей, къалащхьэ псом я лей. Си Налшык си гухэлъ, уэрэду псэм ухэлъщ, уи пшыхьхэм сащӏ къулей, къалащхьэ псом я лей. Уи пшыхьхэм сащӏ къулей, къалащхьэ псом. Фӏыщӏэ псалъэкӏэ зыхуэдгъэзэну дыхуейщ. Мис мыпхуэдэу пшыхьыр дахэу екӏуэкӏыным папщӏэ зыкъытщӏэзыгъэкъуа ресторан Березкэр зейхэм, абы и унафэщӏ Азэмэтрэ абы и администратор Аскеррэ. Апхуэдэу илъэс къэсыху гулъытэ къытхуэзыщӏ Налшык къалэ щыщ Сижажэ Хьэмидбийрэ Хьэрэдурэ Заурбий, Тэрч къалэ щыщ щӏалэхэм. Ди пшыхьым адэкӏэ къыпещэр Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артисткэ Аслъэн Асят. Лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ фӏыщэу услъэгъуащи, ӏэмалыншэу гухэлъ ӏэфӏкӏэ сынытохьэ насып лъагъуэм ей. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Уэ уи ныбжьыр хэкӏуэтами, насып вагъуэр тхуоблэ, гухэлъ лъагъуэр зэблэкӏакъым, лъагъуныгъэр тӏэщӏэкӏакъым, ей. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Сигу къеуэхукӏэ сэ жысӏэнущ, псэкӏи зэхэсщӏэнущ, дыгъэр гъатхэу къыщытхуепс дунейм, сыщӏытетыр уэ зы закъуэщ, ей. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Си гур пхуэгумащӏэурэ, уэ сыныпхуэпӏащӏэурэ, уи гу къуэпсхэм си псэр изошэкӏ, изошэкӏ. Мы гъэ икӏам ди ехъулӏэныгъэхэм ящыщу тхужыӏэнущ илъэсым и кӏэм нэблагъэу ягъэува мис Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и Амикс гупым къабгъэдэкӏыу ӏутӏыж Борис и Нартхэ я дыгъэ жыхуиӏэм. Ар зыгъэувар Къул Амирщ. Амир, мис абы теухуауэ узгъэпсэлъэнут, къыщынэмыщӏауэ, дэтхэнэ зы нобэ къыдэплъми, хъуэхъу псалъэкӏэ захуэзгъэзат жыпӏэу къыщӏэкӏын. Нтӏэ, Вовэ, жыхуэпӏам теухуауэ, а ӏуэхугъуэм теухуауэ, Нартхэ я дыгъэ мюзиклым теухуауэ куэд щӏауэ дыщӏэхъуэпст, ари илъэс блэкӏам къыдэхъулӏащ. Акӏэ илъэсыщӏэ дызытехьэми мурад гуэрхэр худиӏэщ. Цӏыхуу къыдэплъым, цӏыхуу мы ди лъэпкъэгъухэм, дунейм тет цӏыхухэм псоми захуэзгъазэу сехъуэхъуну сыхуейт. Ди псэм щыдгъафӏэ фӏылъагъуныгъэм и мафӏэр дигухэм зэи щымыужьыхыу, псори дызыщӏэхъуэпс насыпыр ди унагъуэм зэи имыкӏыу мы илъэс дызытехьэр етхьэкӏыну. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Адэкӏэ ди уэрэджыӏакӏуэ ныбжьыщӏэхэр утыкум къыдогъэблагъэ. Узыншагъэ куэду диӏэу, гуфӏэгъуэ дыщымыщӏэу, ди пщӏэ нэмысыр лъагэу, Гукъеуэ димыӏэу, ди гъащӏэр кӏыхьу, ди насыпыр кууэ, ди зы махуэр махуищу, ди махуищыр насып мину, Тхьэм куэдрэ узыншэу псори дигъэпсэу. Пшапэрыфэ хъыринэу ещӏа, мо уафэ ӏуфэхэм ныщыхьэщӏа. Уэгумрэ щӏыгумрэ зэпызыщӏа, уи гумрэ си гумрэ щызэрыщӏа. Сыкъыппекӏуэкӏыурэ укъысфӏокӏуэкӏ, зы фӏыгъуэ дахэхэр си гум къыпхуокӏ. Кӏыхьэуи кӏэщӏуи схузэфӏэмыкӏ, зыфӏэзмыгъащӏэуи си нэ къыпхуокӏ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Ди зы щӏалэгъуэр дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхъуэкӏуащ. Узыншэу фыщыт жыхуиӏэ нэтыныр езыгъэкӏуэкӏыу фи деж, фи пащхьэ ар изылъхьэ Жэман Мадинэ. Узыншэ фыщыт нэтыным сыщыредакторкӏэ зэхуэзгъэзэну сыхуейщ дохутыру ди республикэм ису хъуам. Нобэ кърихьэлӏахэми, ди зэӏущӏэм къримыхьэлӏахэми, ди узыншагъэр зыхъумэ дохутыру хъуам сынывохъуэхъу, узыншагъэ фэри Алыхьым къывит. Абы къыдэкӏуэу дэтхэнэ зыми гуфӏэгъуэ, узыншагъэ, мамыр дэтхэнэ зы унагъуэми илъыну сынывохъуэхъу. Адэкӏэ ди пшыхьыр егъэдахэ Къэрэшей-Шэрджэсым, Ингушетием, Осетие Ищхъэрэ республикэхэм я цӏыхубэ артисткэ Кърым Иринэ. Джэгур йокӏуэкӏри ӏэгум зеӏэт, щӏалэхэр хуэдэщ пшэм къыхэлъэт, къапфӏэщӏми пщащэхэм нэр ямыӏэт, гу зылъамытэ ахэм хэмыт. Пшынэ пхъэцӏычыр дэщӏыгъууей, мэлъалъэр ӏэгум фыкъеуэт уей, утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Си гур къолъэтри мэхъур пӏейтей, нэгум жьыр йоуэ, псэр мэгужьей, сфӏощӏ си гурылъхэри хъуну сэтей, напӏэр къэсӏэту сыкъыдэплъей. Пшынэ пхъэцӏычыр дэщӏыгъууей, мэлъалъэр ӏэгум фыкъеуэт уей, утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Уэрщ си хъуэпсапӏэри си гъащӏэр тет, ущызмылъагъум кӏыфӏщ си дунейр, хъуамэ и гъусэ си псэм ууейм, хъунут дахащэ дэ ди пщэдейр. Пшынэ пхъэцӏычыр дэщӏыгъууей, мэлъалъэр ӏэгум фыкъеуэт уей, утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Пшынэ пхъэцӏычыр дэщӏыгъууей, мэлъалъэр ӏэгум фыкъеуэт уей, утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Пшынэ пхъэцӏычыр дэщӏыгъууей, мэлъалъэр ӏэгум фыкъеуэт уей, утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Утыкур псоми хуит къафщӏыт уей, си щауэ щӏалэр къытохьэ уей. Ди гуапэу утыкум къыдогъэблагъэ Цокӏыл Азэмэтрэ Хъусин Анзоррэ. Мы илъэсыщӏэ дызытехьар угъурлы дэтхэнэ зыми Тхьэм тхуищӏ. жэщым саныхоплъыхь. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Нанэхэр дыщэщ, дагъуэ ямыӏэ. Укъимыкӏуэту малъхъэ зэхуэщӏ. Игукӏэ зэкӏужхэщ, хуэдэ щымыӏэ. Уи нэр уфӏыцӏи ӏэпэ яхуэщӏ. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. И анэ ещхьу къэсшащ нысащӏэ, ныбжьэгъухэм жаӏэр къыхиудащ. И жьэр зэщӏихым зыкъыдегъащӏэ, пщӏантӏэри пасэу плъапӏэ тхуищӏащ. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Сщӏакъэ щхьэгъусэ зыбжанэ щӏауэ, цӏыхум хуэмыхьыр абы сегъэхь. Ещхькъым нысащӏэр зыкӏи и анэм, къыфӏэфӏыхукӏэ щӏыуэ хэплъыхь. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. И анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Ей, и анэ еплъи ипхъуашэ адыгэ псалъэжь, фыз къыщышэм утщогъупщэж. И анэ еплъи ипхъуашэ. И анэ еплъи ипхъуашэ, фыз къыщышэм утщогъупщэж. Кӏэщӏ ӏейуэ жысӏэн. Хъун, Римэ, содэ апхуэдэу, кӏэщӏ ӏейми кӏыхь ӏейми додэ, ауэ мо ныщхьэбэ къыдэплъхэу, гукъыдэж зиӏэу илъэсыщӏэ къезыгъэблэгъа дэтхэнэ зыми ди Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыналъэ дахэм исхэм зы хъуэхъукӏэ захуэзгъэзарэт жыпӏэкъэ? Вовэ, псори илъэсыщӏэ угъурлы дытехьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Къэралыр мамыруэ, цӏыхухэр дызэгурыӏуэуэ илъэсыщӏэ угъурлы Тхьэм псори дытригъэхьэ. Адэкӏэ си гуапэу утыкум къезгъэблэгъэну сыхуейщ фи ӏэгуауэ инкӏэ Шэджэмхэ Светланэ. Уэстамэ си гуапэщ, сэ сыхуозэш, си пшынэм уи къафэр дахэу хеш. Сыпшэну жыпӏакъэ Шэджэм сыдэш, шууейуэ сэ си Хьэсанш. Сыпшэну жыпӏакъэ Шэджэм сыдэш, шууейуэ сэ си Хьэсанш. Къурш лъапэм шы гуартэр гъатхэм щогъэгъ, къуршыщхьэм утету сэ къысщохъу. Уи щытхъур зымыщӏэ тӏуащӏэм дэмыс, уэрэдыр сэ пхузоус. Уи щытхъур зымыщӏэ тӏуащӏэм дэмыс, уэрэдыр сэ пхузоус. Уи шыгум утесу си нэгу щӏэтщ, шыгъажэм зипчами япэ уитщ. Щыхъуну си анэм и малъхъэзыщ, зэхэщӏи кӏыхь тӏэкӏу умыщӏ. Щыхъуну си анэм и малъхъэзыщ, зэхэщӏи кӏыхь тӏэкӏу умыщӏ. сыхуэзэш, Си пшынэм и къафэр дахэу хеш. Сыпшэну жыпӏакъэ Шэджэм сыдэш, Шууейуэ сэ сихьэсащ. Сыпшэну жыпӏакъэ Шэджэм сыдэш, Шууейуэ сэ сихьэсащ. Сыпшэну жыпӏакъэ Шэджэм сыдэш, Шууейуэ сэ сихьэсащ. Шурдымхэ Жаннэ, илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, унагъуэ дахэ ихьау ди лэжьэгъу, дыщогугъ, щӏэх дыдэу къыдэкӏыжу къытхыхьэжыну, Жаннэ, ди гуапэу. Володя, республикэм щыпсэу дэтхэнэ зы цӏыхуми я дэ ди Тхьэ илъэсыщӏэм насыпыщӏэ, гъащӏэщӏэ, гуфӏэгъуэ мыкӏуэщӏ, гукъыдэж. Псом нэхъ нэхъыщхьэращи, гупсэхугъуэ, фыщӏэпӏейтеин, фигу фыщӏыхэщтыкӏын, щхьэусыгъуэ нэгъуэщӏ зыри щымыӏэу, Ялыхь етӏанэгъэ дызытехьэну илъэсыщӏэр апхуэдэу тхуэщӏ. Алыхьым Фӏым жиӏэ. я нэхъыфӏыр псоми Тхьэм къытхудигъакӏуэ. Тхьэм жиӏэ, Жаннэ. Иджыри зы пщащэ тхьэӏухуд си гуапэу утыкум къезгъэблэгъэну сыхуейщ. Фи ӏэгуауэр дгъэбатэ, Урысмамбэтхэ Расита! Къэбэрдей дахащэм сэ сыкъыщалъхуащ, щӏыпӏэм я нэхъ дахэм сэри сыщапӏащ. Феуэт псынщӏэу ӏэгум, джэгум зевгъэӏэт, нобэ сэ си лъэпкъым и гупыр зэхуэс. Ейра, джэгум зевгъэӏэт, нобэ сэ си лъэпкъым и гупыр зэхуэс. ӏуащхьэмахуэ лъагэм ди щхьэр дегъэӏэт, щӏалэгъуалэ дахэм лъэпкъыр ягъэпэж. Адыгэ нэмысыр лъагэуи яӏэт, иӏэт си лъэпкъ дыщэ, уэ укъимыкӏуэт. Ейра, лъагэуи яӏэт, иӏэт си лъэпкъ дыщэ, уэ укъимыкӏуэт. Джэгу хъуреягъкӏэ уджу девгъэкӏуэкӏ, ди гуфӏэгъуэ махуэм гуфӏэу дыхэвгъэт. ӏэгум ину феуэ, джэгум зевгъэӏэт, адыгэ нэмысыр лъагэу девгъэӏэт. Ейра, джэгум зевгъэӏэт, адыгэ нэмысыр лъагэу девгъэӏэт. Ейра, джэгум зевгъэӏэт, адыгэ нэмысыр лъагэу девгъэӏэт. Ейра, джэгум зевгъэӏэт, адыгэ нэмысыр лъагэу дывгъэӏэт. Ейра, джэгум зевгъэӏэт, адыгэ нэмысыр лъагэу дывгъэӏэт. Адыгэ нэмысыр лъагэу дывгъэӏэт. Илъэс къэсыху мис мыуэду пшыхь къызэдгъэпэщхэр къыддэзыӏыгъыу Атэлыкъхэ Хьэчимрэ Фатимэрэ ди гуапэу. Упсэу, Володя. Илъэсыщӏэмкӏэ сынывохъуэхъу, фыугъурлы хъуну, фыкъабылыну. Илъэс куэд дыузыншэу къидгъэхьэну Алыхьым жиӏэ. Тхьэм жиӏи, Фатимэ, уэри ди гуапэт зы хъуэхъу псалъэкӏэ къыдэплъ дэтхэнэ зыми захуэбгъэзам, итӏанэ унагъуэкӏэ ехъулӏэныгъэ фиӏам, мо гукъинэж пщыхъуам теухуауэ. Сыт щӏызгъуфын сэ, сэ сызыхуейр сыт? Мамырыгъэ, дуней псом узыншагъэ, лъагъуныгъэ. Мис ар куэду цӏыхубэм къыдитыну Алыхьталэм солъэӏу. Фӏыкӏэ жыпӏэмэ, хэхъуэ жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и шыкуркӏэ фӏы дыдэщ, хэхъуэ диӏэщ, унагъуэкӏэ хэхъуэр диӏэщ, акӏи нэхъыфӏыж дыхъуну дыщогугъри, псоми сохъуэхъу, я ӏуэхур фӏы дыдэ хъуну. Тхьэм жиӏэ, мис мы дызытехьа минитӏрэ пщыкӏубл гъэм сыткӏэ фыщыгугъурэ? Аргуэру хэхъуэ дыщогугъу. Сытым и дежи хэхъуэ? Къафэ дахащэ, уэрэдыр зыгъэзащӏэр Тхьэкӏумащӏэ Аслъэнщ. Къевгъэблагъэ. Сыту дахэ ди адыгэм и джэгур бгыр къопсалъэ пшэхэм фӏощӏ ядэджэгу. Хабзэ гуакӏуэр зыгъэлъапӏэу си хэку пщащэр къофэр ущӏэмыплъэу и нэгу. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Лъэпкъым и псэр игъэгуфӏэу къокӏуэкӏ, джэгу зэхохьэр щӏалэгъуалэр зэблокӏ. Дыжьын къамэу дыгъэм уполыдыкӏ, ди къафэжьыр къафэ псом холыдыкӏ. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Лъапэм шэсу утыкушхуэм къихьащ, и нэмысыр къафэм щигъэлъэгъуащ. Зы макъами дуней псом щемыкӏуэкӏ, уэр нэхъ дахэу дэ ди хабзэм декӏуэкӏ. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Гум хегъахъуэр гъащӏэм пщещӏыр нэхъ ӏэфӏ. Удинабдзэщ мыр ди гъащӏэм и нэфӏ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къафэр дахащэу лъэпкъыр мэджэгу. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Къафэр дахащэм мэлъатэр ӏэгу. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. зыкъегъазэ. Къыдоуджри вагъуэхэр мазэм. Ди нэхъыжьхэми зэ зыкъагъазэ. Аслъэн. Илъэсыщӏэ дызытехьар тхуэфӏын, тхуэугъурлын, дэтхэнэ зыми Тхьэм тхуищӏ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист Шал Хъусен адыгэ джэгуакӏуэ гупыр и гъусэу. Хъусен, Хъусен, укъытехьэмэ ди гуапэщ. Нэхулъэм и пшынэщ уэрэду дгъэшынур гъащӏэщӏэм и бынхэм уейжи, Пшынэбзэр мэушэр уейжи, шууейхэр къуданхэщ уейжи, ӏэгур ди джэгум толъалъэ, лъэр тхуэмыубыду мэлъатэ. Пщащэхэ, щауэхэ, фыкъафэт, фыджэгут, уейжи, фыкъафэт, уейжи, фыджэгут, пщащэхэ, щауэхэ. Уи дадэ къеблагъэ гъэбжьыфӏэ ди джэгур къыщӏэплъыр ди лъэгум уейжи, лъэм тетыр щауэщӏэщ уейжи, фӏэмащӏэщ утыкур уейжи, мысысу ди насып ӏэнэр, щӏылъэр ӏэнэтщи фыкъафэ, пщащэхэ, щауэхэ, фыкъафэт, фыджэгут, уейжи, фыкъафэт, уейжи, фыджэгут, пщащэхэ, щауэхэ. Пшынауэу си дыгъэ гугъапӏэ сыпщӏыну пшынэбзэр гъэпсалъэт уейжи, псалъэншэу си дахэр уейжи, къихьащи утыкум уейжи, гупсысэу сиӏэр а зырщи, уийжи ӏэгу жи ныбжьэгъухэ, пщащэхэ, щауэхэ, фыкъафэт, фыджэгут, уейжи, фыкъафэт, уейжи, фыджэгут, пщащэхэ, щауэхэ, пщащэхэ, щауэхэ, фыкъафэт, фыджэгут, уейжи, фыкъафэт, уейжи, фыджэгут, пщащэхэ, щауэхэ, пщащэхэ, щауэхэ, фыкъафэт, фыджэгут, уейжи, фыкъафэт, уейжи, фыджэгут, пщащэхэ, щауэхэ. Шал Хъусен адыгэ джэгуакӏуэ гупыр и гъусэу. Ныщхьэбэ къызэдгъэпэщ пшыхьым хуэдэм илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжым къедгъэблагъэм, къедгъэблагъэм, къедгъэблэгъэжурэ ныщхьэбэ къытхуеблэгъа Мэзкуу нэс дэ къытхэтын, дигъэдэхэн, и уэрэд дахэхэмкӏэ къытхуэупсэн папщӏэ къытхуэкӏуэжа, илъэсыщӏэ ди гъусэу пщыкӏубл гъэр къизыгъэхьэ Бэрэгъунхэ Марьянэ. Ди гуапэу, Марьянэ. Мы илъэсыщӏэ дызытехьар тхуэугъурлы хъуну, ди дунейр мамыру, ди унагъуэм гуфӏэгъурэ бэрчэтыр илъу, мис мы илъэсыщӏэ дызытехьар езыхьэкӏын Алыхьым дэтхэнэ зыри дищӏ. Сыткӏэ дыпщыгугъ хъуну мис мы илъэсым, Марьянэ? Тхьэм жиӏэм уэрэдыщӏэ куэд къыдэкӏыну сэ езыр согугъуэ, абы солэжь. Уэрэд дахэкӏэ фызгъэгуфӏэмэ, мы илъэсым си гуапэ. Етӏаныгъи къытхуеблэгъэжыну дыкъэбгъэгугъэрэ? Дыпсэум дыузыншэм, Вовэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артисткэ Бэрэгъун Марьянэ. Фи ӏэгуауэ ин. Пшынэ макъыр жыжьэу Дахэу къэӏуам, ӏэгур джэгум къыдежьууам, Уафэр гъуагъуэу щӏылъэр къаскӏэм, ар адыгэ джэгущ. Уафи щӏылъи къыдоджэрэз, гуфӏэгъуэр псоми ялъос, Адыгэщӏыр мэщӏэращӏэ, ар адыгэ джэгущ. Феуэт маржэ, девгъауэт ӏэгу, Псэр щӏэпсалъэр адыгэ джэгущ, Къафэ дахэр гущӏэм къоӏукӏ, Лъагъуныгъэр къыдоудж. Пшынэ фӏыцӏэр къызэрыкӏащ, Щхьэхуимыту дыкъыдишащ, Джэгу дахащэр фызэхэмыкӏ, Лъагъуныгъэр къыдоудж. Есыр щауэм утыкур ейщ, сеплъыжамэ, ар си дунейщ, Дуней нэхуу псэр зыхьэхур ар си щауэращ. Пшынэ ӏэпэр емызэшыж, ди джэгур мыужьыхыж, Псэр къыщӏафэр нэр щӏэджэгур ар си щауэращ. Феуэт маржэ, девгъауэт ӏэгу, Псэр щӏэпсалъэр адыгэ джэгущ, Къафэ дахэр гущӏэм къоӏукӏ, Лъагъуныгъэр къыдоудж. Пшынэ фӏыцӏэр къызэрыкӏащ, Щхьэхуимыту дыкъыдишащ, Джэгу дахащэр фызэхэмыкӏ, Лъагъуныгъэр къыдоудж. Нэхущ пшэплъыр къытхущӏэкӏащ, дыгъэр хэплъэу къытхукъуэкӏащ, Нэр зыхэплъэу псэр къыщӏэплъыр ар адыгэ джэгущ. Гум кърешыр дзапэ уэрэд, гуфӏэгъуэр иремыкӏуэд, Хабзэ дахэу мыкӏуэдыжыр ар адыгэ джэгущ. Феуэт маржэ, девгъауэт ӏэгу, псэр щӏэпсалъэр адыгэ джэгущ, Къафэ дахэр гущӏэм къоӏукӏ, лъагъуныгъэр къыдоудж. Пшынэ фӏыцӏэр къызэрыкӏащ, щхьэхуимыту дыкъыдишащ, Джэгу дахащэр фызэхэмыкӏ, лъагъуныгъэр къыдоудж. Пшынэ фӏыцӏэр къызэрыкӏащ, щхьэхуимыту дыкъыдишащ, Джэгу дахащэр фызэхэмыкӏ, лъагъуныгъэр къыдоудж. Джэгу дахащэр фызэхэмыкӏ, лъагъуныгъэр къыдоудж. Пэщӏэдзэ зиӏэм кӏэухи иӏэщ нобэрей ди пшыхь дахэр. Минитӏрэ епщыкӏубланэ гъэм епха пшыхьыр хуэмурэ пщэдджыжьыпэм дыхуокӏуэ. Дызытехьа гъэр тхуэугъурлыну. Дэтхэнэ зы цӏыхуми хъуэхъу псалъэу жиӏар щэрэ мину бэгъуауэ къытлъысыну. Мис мыбдежым дахэу ӏуэхур зэрекӏуэкӏам хуэдэу гъэр итхыну дохъуахъуэ. Ди щӏыналъэ дахэм мис иджыпсту хуэдэу щымамыру, дефӏакӏуэу илъэсыр екӏуэкӏыну. Унагъуэ къэс берычэт, зэгурыӏуэ, лъагъуныгъэ куэду илъыну Тхьэм жиӏэ. Еуэ уджым!